สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ-aw laˇ, caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ-aw laˇ. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ k'o, taˇ zuhꞈ iˉ sheˍ mehˍ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ a sheˍ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ, nyiˇ g'aˇ nyiˇ chehˇ le, shehˆ g'aˇ k'o shehˆ chehˇ naˉ, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ mehˍ. Choˬ paˇ-oˬ ve awˬ lawn kaꞈ oˇ paˇ-oˬ ve Laˇ hu yaˇ htaꞈ g'a ga feu piˇ a laˇ. Hk'e te leh oˇ paˇ-oˬ ve awˬ lawn kaꞈ choˬ paˇ-oˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ kaˬ teˇ g'aˇ teˇ mvuhˇmiˬ chehˇ a k'oˆ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui lehˬ hk'a peu-eˬ htawˇ kaꞈ Laˇ hu teˇ hu-eˬ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le teˇ g'aˇ le le kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo gaˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ teˇ like le, teˇ g'aˇ teˇ share, กดไลค์ กดแชร์ g'a ga te laˇ sheˍ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ loꞈ la chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le choˬ paˇ oˇ paˇ-oˬ ve a, a ciˉ g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ le. Nawˬ hui kaꞈ ngaˬ kaꞈ loꞈ-e leh nyi a nyi shaˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ k'o maˇ chehˇ tawˆ piˇ a k'o yawˇ hui ca maˇ mawˬ law k'oˆ ma. Hk'e te leh g'a chehˇ tawˆ piˇ ve naˉ. Hk'e k'o chi teˇ hkui chehˇ tawˆ a haˍ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ le. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw laˇ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ kaꞈ awˬ bon te leh hto laˇ sheˍ mehˍ. Ngaˬ kaꞈ loꞈ-e maˇ gaˬ heˍ le haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ loꞈ-e shaˍ. Po htoˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ shehˆ ha g'aˇ gaˬ la-oˬ ve law teˇ hkui teˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve haꞈ lu diˬ jaˇ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Nawˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ puiˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ kaꞈ kanˉ hk'aˬ ma hkui hk'aˬ ma hui k'oˆ kaꞈ, hiˉ naˍ liꞈ gaˬ laˇ k'o, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ chi tawˆ la ve k'oˆ ma hk'aˬ hk'e-o laˬ ve naˍ maˇ suhˍ. Hiˉ naˍ liꞈ gaˬ laˇ k'o chehˇ maˇ g'a k'oˆ ma hk'aˬ ma bawˬ kaꞈ le hui jaˇ dawˇ a kaꞈ. Awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o chehˇ maˇ g'a law mehˍ le. Yaꞈ puiˉ bawˬ jaˇ maˇ te gaˇ dawˇ kaꞈ le awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o chehˇ maˇ g'a law, chehˇ maˇ g'a law mehˍ. Hui jaˇ dawˇ a kaꞈ le awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, hui ve kaꞈ na-e ve k'oˆ ma, chi ve chaw nyi ma hpawˇ ve awˬ g'aˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw le hk'aˬ ma hui hk'aˬ ma bawˬ kaꞈ, hui ve bawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ daꞈ g'aˇ k'ai heˍ ve naˉ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ mehˍ. Leuˉ leh kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ feu taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Choˬ paˇ-oˬ ve awˬ lawn kaꞈ oˇ paˇ-oˬ ve Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu piˇ hpehꞈ ve mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ ve law k'o, ka naˉ meh aˬ ma naˉ. Ka naˉ meh aˬ ma le. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ ve law k'o, teˇ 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 le. Ka naˉ meh teˇ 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 mehˍ. Maˇ kaˇ maˇ mawˬ maˇ cehˬ daꞈ ve law k'o, hk'e le naˉ, hk'e naˉ. Nyiˇ nyiˇ le, nyiˇ nyiˇ. Nyiˇ nyiˇ maˇ bvuhꞈ taˆ laˇ mawˬ, teˇ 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 bvuhꞈ taˆ laˇ mawˬ. Leh awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le mvuhˇ yeˬ laˬ ve law k'o, shehˆ shehˆ shehˆ. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve law k'o, awˬ awˬ awˬ, awˬ awˬ awˬ. Leh awˬ leh meuˇ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ ve law k'o, ngaˬ ngaˬ ngaˬ, haˇ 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 k'oˆ ve le. Haˇ haˇ haˇ, ngaˬ ngaˬ ngaˬ. Chi ve lehˬ le ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw k'oˆ ve awˬ hiˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ haˇ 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 le, ngaˬ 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 feu taˆ laˇ ve hk'a biˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Ha lehˬ ve yoˬ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ha lehˬ chehˇ ve mehˆ hpfuhˇ awˬ heˆ teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, nawˬ hui geh awˬ teˇ geh g'a ga ha lehˬ laˇ ve yoˬ. Nawˬ hui hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ htaˇ kaꞈ hto laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ hpehꞈ ve naˉ. Le hpu shi hpawˇ ga daꞈ maˇ g'a k'oˆ kaꞈ, tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ hpehꞈ ve mehˍ. Ha lehˬ htaˇ kaꞈ hto laˇ le, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ htaˇ kaꞈ hto laˇ le, ngaˬ hui chaw yaˇ chaw awˬ chawˇ paˆ muiˬ daꞈ ve chaw, ha lehˬ htaˇ ceh tiˉ le awˬ chawˇ loˍ ve maˇ heˆ. Saˍ leuˉ leh kaꞈ le tuꞈ hkanˍ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ htaˇ law k'o, awˬ chawˇ loˍ jaˇ law mehˍ. Ca naˬ ca gawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le awˬ chawˇ loˍ jaˇ. Naˍ uˉ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, bon g'a ga lawˬ daꞈ tuˬ ve le loˍ jaˇ law mehˍ. Ca naˬ ca gawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ ve law k'o, le awˬ g'aˇ piˇ le bon g'a ga lawˬ piˇ. Ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ nyu te maˇ g'a k'oˆ kaꞈ le, ngaˬ hui te g'a ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ bon g'a ga lawˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Bon naꞈ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hkui ve aꞈ kehˉ bon naꞈ ve chaw daꞈ jaˇ ve yoˬ mehˍ le. Taˇ hkui daꞈ le, hkui ve chaw a shu kaꞈ maˇ heuˆ gaˇ. Le hk'e k'o taˇ hkui daꞈ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ Facebook fan page hpawˇ, wow, teˇ hkui suhˍ ha leh 55 g'aˇ gaˬ la-oˬ mehˍ. Laiˉ g'aˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw ceˇ. Ngaˇ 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 feu taˆ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, kaˇ daꞈ cehˬ daꞈ leh mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw ceˇ. Le mehˆ shuˍ e shuˍ e le, awˬ viˉ awˬ nyi liꞈ sawˇ yaˇ le hkawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ e suhˍ ve mehˍ liꞈ sawˇ hkawˇ kaꞈ. Kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve. Laꞈ naw peuˬ ehˉ maˇ k'oˆ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ kaꞈ tuˉ awˬ ha suhˉ ve mawꞈ nehˉ suhˍ ve te leh le caˇ k'aw ve ehˉ teˇ hpaˍ feu taˆ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw ceˇ mehˍ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ. Awˬ lawn sha taˇ kaˇ feu laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ to vuiˇ daꞈ kaꞈ nyi ma maˇ vuiˇ daꞈ le neˉ hui Laˇ hu yaˇ. Nyi ma chi awˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ-a ve mehˍ. Awˬ to ceh tiˉ vuiˇ daꞈ ve nyi ma maˇ vuiˇ daꞈ. Teˇ pawˆ YouTube hpawˇ k'awꞈ loꞈ-e shaˍ. YouTube hk'aw k'awꞈ loꞈ-e k'o k'awꞈ nyi-a nyi k'o, chi teˇ hkui 300 g'aˇ hk'a caˆ-e gaˬ la law. Laꞈ naw peuˬ ehˉ piˇ taˆ laˇ ve awˬ, 46, 47 gaˬ awˬ lawn le teˇ hkui teˇ kaꞈ vaiˇ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le YouTube hpawˇ kaꞈ taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le. Htaˇ daˇ sui kaꞈ le te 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 ceˇ ca leh, a ca tehꞈ Laˇ huˍ law le awˬ bon uiˍ jaˇ le ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw ceˇ. Htaˇ na kaw le, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ leh ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw ceˇ le. ASS kaꞈ kaꞈ tuˉ awˬ ha piˇ taˍ laˇ law. Laˇ huˍ Laˇ huˍ k'oˆ leh, ha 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 ceˇ, ha ha ha. Ha lehˬ dawˇ sha chehˇ ve naˉ ca heh haˉ raˬ kaꞈ le. Awˬ nyi paˍ nawˉ hpa do kaꞈ taˆ laˇ-oˬ ceˇ mehˍ le. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ jaˇ ceˇ. Miˇ niˇ va k'oˆ leh kaˇ daꞈ cehˬ daꞈ leh ha lehˬ dawˇ sha jaˇ, ha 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 ceˇ mehˍ le. Awˬ hk'e le loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, chi teˇ hkui awˬ chawˇ paˆ htaꞈ law daꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ yoˬ. Law daꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ le awˬ chawˇ paˆ htaꞈ kaꞈ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ piˇ-a laˇ. Le chaw paˇ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ oˇ paˇ ve Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu piˇ-a laˇ le. Oˇ paˇ lo ve awˬ lawn kaꞈ chaw paˇ awˬ ve Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu-a laˇ. Hk'aˬ hk'e le, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ, mvuhˇ cha lehˬ-a laˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ chehˇ-a ve teˇ hpaˍ k'oˆ toˉ k'o le mvuhˇ yeˬ laˬ ve k'oˆ tuˬ yoˬ hehˉ le. Awˬ k'awˇ tcuh hpawˇ ve kaꞈ teˇ moˍ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ-aw k'oˆ tuˬ yoˬ hehˉ awˬ lawn k'o, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ awˬ k'awˇ tcuh teˇ taw leh awˬ hawˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw law k'o, mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ. Mvuhˇ yeˬ cawˬ ve kaꞈ i jaˇ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ i jaˇ mehˍ. Hk'e le law daꞈ chehˇ ve mehˍ le chaw paˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ ประวันวิทย์ kaꞈ ha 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 kaˇ daꞈ chehˇ-aw ceˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ, 350 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le YouTube hpawˇ laꞈ naw peuˬ ehˉ piˇ taˆ laˇ ve awˬ 59 g'aˇ law. Laꞈ naw peuˬ ehˉ g'a ga piˇ taˆ laˇ mehˍ. Chi ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ pon kanˉ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Facebook fan page hpawˇ 1000 g'aˇ hk'a caˆ gaˬ la awˬ lawn mehˍ. Facebook fan page hpawˇ teˇ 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 ceˇ le ดวงแก้ว kaꞈ, kaꞈ toˆ awˬ ha piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ, suhˉ ve ehˉ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Le loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le ไลฟ์สด ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o le, ngaˬ hui ไลฟ์สด a laˇ k'o nawˬ hui geh awˬ kaꞈ haˆ pawˆ tawˆ la tuˬ awˬ pon naˉ, le g'a ga กดติดตาม laˇ mehˍ le Facebook fan page Haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ maˇ k'oˆ YouTube hpawˇ kaꞈ cuˇ luˇ k'o ehˉ g'a ga hiˆ a laˇ le, cuˇ luˇ k'o ehˉ hiˆ tehꞈ a ve law k'o, ไลฟ์สด te a laˇ k'o nawˬ hui geh awˬ teˇ pawˆ teˇ awˬ tcuhˇ tcuhˇ gaˬ la ve maˇ heˆ k'o nawˬ hui g'a g'aꞈ hpfuhˆ chehˇ ve le teˇ pawˆ pawˆ k'o maˇ mawˬ ve law mehˍ le. Hk'e k'o taˇ luˇ piˇ k'o naˉ, le g'a ga cuˇ luˇ k'o ehˉ g'a ga hiˆ a laˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ ve chaw na chehˇ le naˍ, ceˇ haiˉ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh, oˬ, น้องเฟิร์นคนดอย k'oˆ leh mawˇ shaˍ ve peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi kaꞈ shaˍ ve ceˇ. Wow, suhˉ peuˬ ngaˇ nyi shaˍ ve Facebook hpawˇ a tcuhˉ htaꞈ la laˇ mehˍ. Peuˬ laˇ teˇ suhˉ shaˍ ve lehˬ feu poˬ dawˇ a ve k'oˆ ma ce aˉ ve ca cawˬ le naˍ. Awˬ bon te leh Messenger hpawˇ teˇ peuˬ a tcuhˉ htaꞈ la laˇ le. Peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ shaˍ laˇ ve lehˬ feu poˬ ve mehˍ. Le teˇ g'aˇ g'aˇ ca ce aˉ ve maˇ heˆ k'o naˉ, ceˇ haiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh haw jaˇ ceˇ le ประวันวิทย์ k'oˆ leh, awˬ bon uiˍ jaˇ le shaˍ taˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve hto laˇ chehˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Teˇ hinˉ nyi ha g'aˇ gaˬ law mehˍ le shaˍ ca hk'a bon le, g'a awˬ laˇ shaˍ ca hk'a bon kaꞈ law chehˇ ve, nawˬ hui g'a ga กดแชร์ laˇ ve awˬ chawˇ paˆ pehˬ piˇ laˇ tuˬ ve kaꞈ law chehˇ ve naˉ. Le law chehˇ ve mehˍ, chaw paˆ oˇ paˆ ve law chehˇ ve. Liꞈ bvuhꞈ puiˉ a ve chaw k'o liꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ le, Laˇ huˍ liꞈ, Htaiˇ liꞈ, Kaˇ laˇ liꞈ kaꞈ bvuhꞈ laˇ hpehꞈ aw. Caˬ suhˉ awˬ caˇ tuˬ ve awˬ lawn a tcuhˉ paoˇ laˇ ceˇ le, paoˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hui ca hkaꞈ hpawˇ ceˇ hpaˆ 18 le, Htaiˇ liˇ hpaˆ 18, hui ca hkaꞈ bon yehˬ awˬ hk'aw lo le ga laˇ tuˬ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ suhˉ mehˍ le, shawˉ teˇ suhˉ maˇ heˆ heˆ law, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ suhˉ htaˇ, shawˉ teˇ suhˉ, 18 nyi k'oˆ yehˬ, 18 nyi chaw hk'aˬ teˇ suhˉ a le. Hk'awꞈ nawˉ teˇ suhˉ htaˇ le, caˬ suhˉ ca bon chiˇ mvuh pawehˇ te tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hui ca hkaꞈ le, hui ca hkaꞈ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi 18 nyi htaˇ le, caˬ suhˉ awˬ caˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hui ca hkaꞈ, hui ca hkaꞈ, teˇ chi, hui ca hkaꞈ hk'aˬ nyiˇ hk'aˆ cawˬ ve le. Chi awˬ hui ca hkaꞈ Htaiˇ liˇ hpawˇ ve law 18 nyi maˇ heˆ law shaˍ ca hk'a bon 11 nyi, 11 ha pa 2023 hk'awꞈ ceˇ le. Le hui ca hkaꞈ awˬ hk'aw bon yehˬ hk'aˬ nyiˇ maˬ cawˬ naˍ maˇ shawˍ mehˍ le. Hk'aˬ suhˉ kaꞈ maˇ k'oˆ bvuhꞈ laˇ mawˬ le, yawˇ hk'e k'oˆ laˇ mawˬ le. คริสตจักรห้วยจาดาน k'oˆ ve law, ห้วยจาคา k'oˆ a ve heˆ neˬ. Hk'e k'oˆ le naˍ shawˍ mehˍ. Liꞈ bvuhꞈ laˇ kaꞈ hk'a dehꞈ tcuhˉ te bvuhꞈ laˇ le, a moˍ g'aw hpiˇ k'o, tcuhˉ kuiˬ pai k'o maˇ cawˇ naˉ le. Hk'e le, taˍ hpehꞈ le naˍ shaˍ ca hk'a bon a te laˬ a. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve le. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ, ha lehˬ jaˇ mehˍ ceˇ. A lo yaꞈ puiˉ chi oˉ k'oˍ kaꞈ muiˬ a paˆ miˬ hiˆ ve law k'oˆ ma, yaꞈ nyi sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ htaˇ le, a teˇ hkui sa taˇ chi kaꞈ a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh haw jaˇ ceˇ. Oˉ k'oˍ kaꞈ a ciˉ muiˬ a paˆ le hk'e te le naˍ. Miˬ hiˆ, miˬ teˇ pawˆ k'awꞈ hiˆ a laˇ ve le naˍ. Awˬ hk'e le. Awˬ hk'e le taˍ k'ai yoˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˇ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ la ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ g'a kaˇ g'a mawˬ k'ai chehˇ ve chi lehˬ, yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ-ehˍ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh kaꞈ le nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o, le nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o, Lahu Voice Thailand k'oˆ ve le YouTube hpawˇ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o le chi hpawˇ cuˇ leh teˇ geh yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ liꞈ sha taˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ-ehˍ ve teˇ hpaˍ feu a laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ paˇ awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ ve law k'o, shehˆ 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 le, hk'aˬ paˇ awˬ leh mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve law k'o, awˬ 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 le liꞈ sha taˇ teˇ hpaˍ feu a laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh le yaꞈ nyi kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ suhˉ peuˬ awˇ nyi k'awꞈ gaˬ awˬ lawn, po htoˇ vaiˇ jaˇ teˇ hkui tiˉ dawˇ kaꞈ Le chi teˇ suhˉ kaꞈ k'awꞈ peuˬ la hpawˇ chehˇ awˬ lawn suhˉ k'o ngaˇ nyi gaˬ-oˬ. Yaꞈ nyi awˬ suhˉ peuˬ awˇ nyi mehˍ le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo 11 ha pa, November ha pa awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi suhˉ teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi ha pa suhˉ k'awˇ nyi, yaꞈ nyi lehˬ yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, chi hk'aw htawˇ kaꞈ 2023 hk'awꞈ htaw laˬ hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Nehˉ hk'awꞈ law k'o law hk'awꞈ law mehˍ le. Chi hk'aw chi htaw laˬ hk'awꞈ, htaw laˬ peuˬ aˉ k'o law le law nyi, htaw laˬ nyi law nyi k'ai ve naˉ le. Awˬ hk'awꞈ kaꞈ to nuˇ to shaˆ le 12 hkeh naˉ, 12 hkeh chaw, 12 chaw ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw teˇ jaw k'oˆ ve k'oˆ ma, teˇ hk'awꞈ ve aꞈ 12 ha pa cawˬ ve le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le 12 nyi g'aw ve le k'oˆ k'oˆ ma le awˬ nyi kaꞈ naˉ hk'e k'o, teˇ jaw k'oˆ ve le 12 nyi k'o teˇ jaw k'oˆ ve le. Le saꞈ ca hkaˇ bon kaꞈ gaˬ la awˬ lawn le chi teˇ hkui le. Hk'e k'o yawˇ a ciˉ k'awꞈ naꞈ uˉ te piˇ heˆ le saꞈ ca hkaˇ bon aꞈ yaꞈ nyi awˬ yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ le yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ cawˬ hk'awꞈ kaꞈ le 2023 hk'awꞈ htawˇ laˬ hk'awꞈ k'oˆ k'ai peuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui le awˬ lawn peu te lawˬ ngaˬ hui teˇ geh le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ awˬ lawn peu te lawˬ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le awˬ lawn peu ngaˬ hui teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai gaˬ ve yoˬ mehˍ. Tuˬ a ca mui la te ve laˇ. Le hk'e k'o awˬ lawn peu te lawˬ le saꞈ ca hkaˇ bon mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve le. Le nawˬ a ciˉ g'aw maˍ piˇ a le yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ awˬ lawn nyi taˆ la mvuhˇ yeˬ hk'a hpawˇ hk'aˬ ma hk'aˬ ma cawˬ ve le. สวัสดีครับ mehˍ le haꞈ ve awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le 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 hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ chehˇ leh awˬ hk'e loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh สวัสดีครับ tehꞈ k'oˆ laˇ leh ngaˬ hawˉ hk'aˆ paˍ leh ครับ tehꞈ k'oˆ ve le. Hk'e k'o hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ laˇ leh teˇ geh na k'ai sheˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hawˉ teˇ taw le อันดามัน hpawˇ lo le mvuhˇ yeˬ 60% cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ ve le. 60% cawˬ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e laiˉ kaꞈ laiˉ ti law k'o awˬ hk'e mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Laˬ hehˇ jaˇ ve naˉ. Hk'e te leh awˬ hk'e อ่าวไทย hpawˇ lo k'o awˬ hk'e 100 ve aꞈ 70% hk'e cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o อ่าวไทย hpawˇ chi อันดามัน hpawˇ aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ maˇ ve law le. Hk'e k'o oˇ hpawˇ peuˬ leh le ngaˬ hui Htaiˇ miˬ le le hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬ ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ 100 ve aꞈ 20% hk'e cawˬ ve yoˬ ceˇ le. Htaiˇ miˬ ภาคอีสาน hpawˇ hk'e k'o awˬ hk'e oˇ hpawˇ mvuhˇ shawˉ law k'o awˬ hk'e moˍ fiˆ cuˇ duˬ ve cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh Htaiˇ miˬ กรุงเทพ awˬ hk'aw lo law ma le mvuhˇ yeˬ maˇ ve กรุงเทพ leh awˬ paˇ awˬ hkui chi awˬ hk'e 100 ve aꞈ 70% cawˬ ve ceˇ mehˍ le. กรุงเทพ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ กรุงเทพ hpawˇ chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo na chehˇ ve law k'o le awˬ bon te leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve sa taˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve a tcuhˉ รายงาน laˇ mehˍ le. 100 ve aꞈ 70% cawˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw maˇ gaˬ heˆ law. Awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw hk'e 40% ceˇ mehˍ le. 40% hk'e te leh hk'e Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw law k'o awˬ hk'e 10% hk'e ceh cawˬ ve law. 10% chi kaꞈ แม่ฮ่องสอน ceˇ mehˍ leh awˬ hk'e ตาก leh กำแพงเพชร hpawˇ lo ceh cawˬ ve law mehˍ le. Nyi a nyi ve chaw saꞈ ca hkaˇ bon le awˬ kaˍ awˬ nyu hpawˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ maˇ tehꞈ tehꞈ ve lehˬ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw leh awˬ ภาคอีสาน hpawˇ chi mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ maˇ law le. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ haw jaˇ ve yoˬ le. Kaˆ yaˇ gaˬ ve kaꞈ haw jaˇ mehˍ le teˇ hpaˍ-oˬ le. Mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw jaˇ le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ kaꞈ awˬ tehˬ tehˬ k'o teˇ hk'awꞈ le le hk'e k'o saꞈ ca hkaˇ bon chi teˇ ha pa gaˬ ve aˉ poꞈ lehˬ g'a vuiˬ k'oˆ ma. Chi teˇ ha pa k'o aˉ poꞈ lehˬ g'a vuiˬ ve le. Chi yaꞈ puiˉ chi awˬ hk'e aˉ poꞈ lehˬ vuiˬ a mehˆ mehˍ le. Laˇ huˍ ve aˉ poꞈ kaˬ leh hk'e te leh awˬ hk'e haw jaˇ ve awˬ hk'aw k'o yaꞈ hk'aˇ yaꞈ puiˉ ngaˬ hui awˬ mvuhˇ hpyeˇ chehˇ a leh, ehˉ hpawˇ a leh, maˇ haw tuˬ ve. Teˇ hk'awꞈ le hk'e k'o k'o le ngaˬ hui kaˆ awˬ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ le, aˉ poꞈ lehˬ g'a vuiˬ-oˬ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ chi hk'awꞈ paˉ awˬ chi mvuhˇ kaˆ shehˍ ma maˇ pawꞈ tawˆ la mawˬ heˆ. Hk'aˬ hk'e awˬ ca vaꞈ ve naˍ maˇ suhˍ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ tuˉ k'o gawˬ la-oˬ ceˇ. Mvuhˇ hk'aw hpawˇ chi mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ laˇ k'o, mvuhˇ cha lehˬ a laˇ k'o tsuhˆ jaˇ ve naˉ le. Hk'e k'o k'awꞈ nyi nyi shaˍ le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo naˉ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai tuˬ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ piˇ laˇ ve naˉ le. Teˇ suhˉ pun teˇ suhˉ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a ve k'oˆ ma. Hk'e k'o chi ve lehˬ le yaꞈ nyi ha pa suhˉ k'awˇ nyi taˍ leh 15 nyi, 11 ha pa November ha pa awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ naˉ, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ le hehˆ paˍ miˬguiˬ hpawˇ meuˆ loꞈ la taˍ ve mvuhˇ haw gawˬ ma chi teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ i k'ai ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ law k'o mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo moˍ fiˆ cuˇ duˬ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw awˬ k'awˉ tcuh leh mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ law k'o mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la maˇ ve ceˇ le. Chi kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo naˉ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ha pa suhˉ k'awˇ nyi taˍ leh 11 nyi awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ hk'aˬ ma naˉ shaˍ ca hkaˇ bon a. Teˇ ha ve 10% te leh 20% hk'e ceh cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Peuˬ taˉ leh le awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ suhˉ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le naˉ. Te leh hk'awꞈ nawˉ teˇ suhˉ law k'o 12, 13 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ taˆ la law le 20 te leh 30% hk'e. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ haw hk'a caweh heh taˍ heh k'oˆ taˍ ve law le. Heh ve lehˬ maˇ heˆ naw. Mvuhˇ haw heh ve, mvuhˇ haw teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ haw meuˆ gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ k'oˆ ve naˉ, chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ le, chi hk'awꞈ ceh tiˉ maˇ heˆ nehˉ hk'awꞈ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ hk'awꞈ kaꞈ ceˇ shaˍ ca hkaˇ bon le miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo le haw chiˇ haw moˍ ve awˬ shaˉ teˇ hpaˍ maˇ taˆ la ve law ceˇ k'oˆ ma shaˍ ca hkaˇ bon a. Hk'e k'o le haw jaˇ ve naˉ le, hk'e k'o chi hk'awꞈ paˉ awˬ chaw mvuhˇ kaˆ ve kaꞈ le meuˇ a maˇ kaˆ ceˇ le. A ma te le k'oˆ k'o, miˬguiˬ chi teˇ suhˍ le haw ve awˬ shaˉ taˆ la ve ceˇ k'oˆ ma. Haw ve awˬ shaˉ taˆ la ve htaꞈ pa taw le haw chiˇ haw moˍ leh guˇ chuˇ guˇ hkehˆ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ kaꞈ hpehꞈ la ve naˉ shaˍ ca hkaˇ bon haw chiˇ jaˇ tehꞈ tehꞈ k'o le. Hk'e k'o chi นักวิทยาศาสตร์ le Europe hpawˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ sa taˇ piˇ laˇ ve naˉ le chi le shaˍ ca hkaˇ bon. Europe hpawˇ k'o mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ ve le. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'oˆ ve le miˬguiˬ chi teˇ suhˍ le ngaˬ hui chehˇ a ve miˬguiˬ pui g'awˇ ehˍ ve g'uiˇ ehˍ ve chi le, haw chiˇ haw moˍ ve awˬ shaˉ chaw taˆ la maˇ ve ceˇ k'oˆ ma. Peuˬ laˉ ve le 125000 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo hpaˍ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo aꞈ kehˉ kaꞈ le gaˬ la tuˬ ve nehˉ hk'awꞈ paˇ awˬ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo haw ve awˬ shaˉ taˆ maˇ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Shaˍ leuˉ leh kaꞈ 10 ha pa awˬ hk'aw lo ceˇ shaˍ ca hkaˇ bon haw jaˇ k'ai tuˬ ve naˉ le. Hk'e k'o peuˬ laˉ ve 2019 hk'awꞈ htaˇ le haw jaˇ ve naˉ 10 ha pa oˇ ve aꞈ kehˉ kaꞈ le k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ haw jaˇ k'ai tuˬ heˆ ceˇ. Le haw ve awˬ shaˉ taˆ la ve naˉ leh chi ve awˬ hk'aw lo le shaˍ ca hkaˇ bon laˇ tsuhˇ g'uiˬ maˇ ha สมุทร Pacific awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ shaˉ le iˉ kaˆ shaˉ chaw haw ve awˬ shaˉ chaw ngaˬ hui miˬguiˬ hpawˇ meuˇ laˬ ve ceˇ k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw le haw ve awˬ shaˉ g'aˇ hteꞈ taˆ la ve naˉ. Hk'e k'o le ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le shaˍ ca hkaˇ bon gaˬ la tuˬ ve le nehˉ hk'awꞈ paˇ awˬ maˇ k'oˆ le g'uˇ suhˍ teˇ hk'awꞈ le awˬ hk'aw lo lehˬ le mvuhˇ yeˬ g'aˇ laˬ k'o laˬ jaˇ iˉ kaˆ kaꞈ htuꞈ lawꞈ lawꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. Le mvuhˇ yeˬ maˇ k'awꞈ laˬ k'o maˇ laˬ leh guˇ chuˇ guˇ hkehˆ te leh le haw chiˇ haw moˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le miˬguiˬ hk'oˆ lo le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a ve awˬ hk'aw lo piˇ laˇ taˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ le teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˇ leh le nyi law teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ shaˍ ca hkaˇ bon. Yaꞈ nyi sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e k'ai naˉ nawˬ laˬ hkehˇ bvuhˇ bvuhˇ k'ai k'oˆ laˇ. Ngaˬ kanˉ te kuiˬ le, ngaˬ hui awˬ hk'e shehˆ htaiꞈ ve a chehˇ ve le mvuhˇ hpiˇ awˬ. Shehˆ htaiꞈ teˇ htaiꞈ le. Awˬ hk'e sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ nyiˇ shehˆ naˍ riˍ hk'e taˉ k'oˆ ma. Hk'e te leh oˇ teˇ hkui awˬ yanˇ chi awˬ hk'e ngaˬ hui k'oˆ daꞈ ve, miˬ hiˆ ve a shu neˬ k'oˆ daꞈ ve le. Hk'e te leh ngaˬ laˬ hkehˇ k'awꞈ nyi laˬ hkehˇ kaꞈ iˉ kaˆ diˆ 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 k'ai chehˇ law le. Oˇ hk'e k'ai chehˇ law hk'e k'o awˬ hk'e yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'e le ngaˬ hui nawˬ อำเภอปาย le จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ lo le, yaꞈ nyi miˬ hiˆ ve ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e k'o awˬ hk'e oˇ kaꞈ heˆ a laˇ ve awˬ shaˉ chi chi ngaˬ hui Ceˇ mehˍ kaꞈ gaˬ la ve naˉ. Hk'e te leh bvuhˇ diˇ diˇ te leh awˬ hk'e gaˬ la ve le. Hk'e k'o hk'a jawehˬ k'ai ve naˉ ngaˬ hui jeˬ. Hk'e k'o hehˇ a law le, saˍ caˬ hkaˇ bon hk'aˬ hk'e ma tehˆ g'a ve le k'o k'o, teˇ ha chi awˇ cuꞈ suhˍ miˇ niˇ cuꞈ hk'e tehˆ g'a ve le. Naˍ liꞈ awˬ yanˇ law k'o nyiˇ naˍ liꞈ hkawehˇ teˇ yanˇ htaˇ ceˇ le. Miˬ hiˆ kuiˬ awˬ tcuhˆ peuˬ lonˉ chi awˬ a hpeu pai le, ca vaꞈ meh hawˬ shawˉ hpawˇ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo hiˆ a ve miˬguiˬ hiˆ a ve chi awˬ hk'aˇ piꞈ a ve cawˬ k'oˆ ma. Oˇ kaꞈ hiˆ a laˇ k'o ngaˬ hui Ceˇ mehˍ viˉ kaꞈ jawˬ e ve naˉ. Hk'e k'o hk'a cawˇ e hehˇ ve mehˍ le, saˍ caˬ hkaˇ bon le. Awˇ cuꞈ suhˍ miˇ niˇ cuꞈ chi naˉ hk'e k'o, mehˬ hawˉ shawˉ hpawˇ lehˬ neˇ hui Ceˇ mehˍ e kehˉ kaꞈ jawˬ jaˇ hehˉ le. Ngaˬ hui Ceˇ mehˍ kaꞈ hk'e taw jawˬ ve aˬ. Ngaˬ kaꞈ kanˉ te chehˇ ve le, ngaˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'oˆ chi aˬ miˍ dehꞈ keu a k'oˆ ma, saˍ caˬ hkaˇ bon bvuhˇ bvuhˇ te laˇ ve, aˬ ma te laˇ ve le, mvuhˇ hpehꞈ aˬ ma hk'e taw taw pawˆ htiˍ leh dawˇ ve le. Hk'e te leh teˇ hkui gaˬ leh shu kuˬ a laˇ ve miˬ hiˆ ve law mehˍ k'oˆ a laˇ law le. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ laiˉ g'aˇ kaꞈ jawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ law k'o maˇ jawˬ naˍ maˇ suh. Yaꞈ hk'aˇ Facebook liꞈ guiˇ chehˇ ve chaw lehˬ le, Facebook hpawˇ sa taˇ tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ le. Hk'e k'o miˬ hiˆ ve chi kaꞈ ภัยธรรมชาติ teˇ yanˇ naˉ le, maˇ mawˬ maˇ mawˬ law k'o, laiˉ kaꞈ laiˉ ti laiˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ miˬ hiˆ ve tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui sa taˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ hk'e chehˇ ve yoˬ le. Jaˇ ve le chi miˬ hiˆ ve teˇ caꞈ chi awˬ hk'e yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ tawˆ la ve leh hk'aˬ htaˆ hpehꞈ la ve kaꞈ, neˇ hui kaꞈ hk'a dehꞈ fuiˍ maˇ g'a faˍ maˇ g'a naˉ. Tehˆ nyi tuˬ ve awˬ hk'eun kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ. Tehˆ nyi tuˬ ve awˬ hk'eun maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ miˬ hiˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ tehˆ nyi ve chi awˬ hk'e, hk'aˬ ma hehˇ ve awˬ shaˉ tehˆ nyi ve chaw g'a ve le. Yaꞈ hk'aˇ miˬ hiˆ a tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ tehˆ nyi maˇ g'a naˉ le. Miˬ hiˆ la tuˬ k'oˆ ve oˇ ve chaw tehˆ nyi maˇ g'a naˉ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ chaw tehˆ nyi tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ cawˬ leh le, maˇ hpehꞈ la heꞈ htaˇ kaꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a leh mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ paˉ hto laˇ g'a ve le. Hk'e yaꞈ hk'aˇ miˬ hiˆ ve chaw oˇ hk'e te maˇ g'a le. Hk'e k'o kawˆ tuˬ uiˍ ve ภัยธรรมชาติ le, yawˇ hk'aˇ yawˇ hpehꞈ tawˆ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o saˍ caˬ hkaˇ bon a, sa taˇ meh chi teˇ ceuˬ meh daꞈ k'oˆ ma. Eˬ le, ngaˬ hui laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ kaꞈ sa taˇ daꞈ ve kaꞈ g'a kaˇ, maˇ daꞈ ve kaꞈ g'a kaˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ nyi tcuhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo sa taˇ teˇ maˬ daꞈ ve chi awˬ hk'e le, naˍ maˇ hpfuhˇ le. Naˍ maˇ hpfuhˇ chi awˬ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ te chehˇ leh awˬ hk'e chi teˇ hkui yaꞈ e hpawˇ a tcuhˉ k'awꞈ maˇ ve law le. Saˍ leuˉ leh kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve saˍ caˬ hkaˇ bon le. A laˬ hk'e teˇ nyi nyi hk'e yawˇ yaꞈ la chehˇ k'oˆ ma le. Hk'e k'o sawˉ aˉ yaꞈ nyi kaꞈ yawˇ a ve mehˍ. Yaꞈ nyi awˬ hk'awꞈ chi sa taˇ yawˇ yaꞈ la ve naˍ maˇ เบนซิน leh แก๊สโซฮอล์ awˬ moˍ teˇ hpaˍ naˉ. Hk'e k'awꞈ te leh sawˉ pawˍ kaꞈ hk'aˬ hk'e ce naˉ. Sawˉ pawˍ teˇ chi nyi le, teˇ chi nyi le mvuhˇ shawˉ 5 naˍ riˍ taˍ leh oˇ hpawˇ chi awˬ hk'e naˍ maˇ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ yawˇ e tuˬ ve ceˇ mehˍ le, เบนซิน teˇ hpaˍ. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ, ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ naˍ maˇ peu eˬ ve le, รถเก๋ง teˇ hpaˍ le, kaˇ bvuhꞈ nehˉ hk'e ve, mawꞈ htawˍ hk'e ve le. Hk'e k'o oˇ เบนซิน yehˇ ve teˇ moˍ chi awˬ hk'e yaꞈ puiˉ haˉ naˍ maˇ peu eˬ leh k'o taˇ keu sheˍ mehˍ le. Sawˉ pawˍ naꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ ca keu le, hk'aˬ hk'e te yawˇ ve le k'awꞈ k'oˆ law k'o awˬ hk'e แก๊สโซฮอล์ le, E85 oˇ ve k'o hk'e 40 sa taˇ yawˇ ve ceˇ mehˍ le. 35 baꞈ, 35 baꞈ 39 sa taˇ ve 40, 34 baꞈ leh 99 sa taˇ ceh leuˉ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o yawˇ jaˇ law 35 baꞈ kaꞈ maˇ gaˬ law mehˍ le. Hk'e k'o E20 law k'o hk'e 34 baꞈ leh 84 sa taˇ ceh tiˉ k'awꞈ yaꞈ, oˇ hk'e ceh tiˉ gaˬ ve mehˍ le. 40 sa taˇ yawˇ yaꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, 34 baꞈ leh 84 sa taˇ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve. แก๊สโซฮอล์ 95 le 95 law k'o hk'e 36 baꞈ 95 hk'e ceh tiˉ cawˬ law. Sawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'e k'o hk'e 91 law k'o hk'e 35 baꞈ leh 18 sa taˇ ceh. Ponˬ laˇ htaˇ 12 maˬ chi awˬ hk'e 40 baꞈ hpaˆ k'ai a ve mehˍ le. Hk'aˆ jaˇ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui yawˇ yaꞈ la oˬ naˉ chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve le saˍ caˬ hkaˇ bon a. Naˍ maˇ chaw yawˇ yaꞈ la k'o daꞈ ve naˉ. Ngaˬ hui mawꞈ htawˍ kaˇ yehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o teˇ nyi le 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 teˇ g'aˇ g'aˇ law k'o hk'e k'ai vuiˇ laˬ vuiˇ ve a pa taw leh hk'e naˍ maˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a keu chehˇ ve yoˬ le. Suhˍ aˉ nyi htaˇ k'o 60 sa taˇ law le, aˉ nyi leh yaꞈ nyi ceh tiˉ teˇ baꞈ yawˇ ve law mehˍ le. Awˬ lawn k'o peuˬ laˇ htaˇ รัฐบาล yawˇ hui k'oˆ taˍ ve naˉ saˍ caˬ hkaˇ bon naˍ maˇ เบนซิน awˬ moˍ chaw 2 baꞈ 50 sa taˇ hk'e yawˇ yaꞈ la tcuh tuˬ k'oˆ a ve. Hk'e k'o shehˆ ha pa ceˇ le, naˍ maˇ chi teˇ hpaˍ yawˇ yaꞈ la tcuh tuˬ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ k'awꞈ na laˇ ve naˍ maˇ เบนซิน kaꞈ le 40 sa taˇ yawˇ ve mehˍ le sawˉ pawˍ le. Hk'e k'o sawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ naˍ maˇ เบนซิน law k'o 44 baꞈ 04 สตางค์ ceˇ, 44 baꞈ hk'e ceh tiˉ law le sawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ naˉ. เบนซิน chi shu a kehˉ hk'aˆ heꞈ law saˍ caˬ hkaˇ bon 40 baꞈ hpaˆ cawˬ heꞈ law le. Yaꞈ hk'aˇ แก๊สโซฮอล์ leh awˬ แก๊สโซฮอล์ 91 95 leh awˬ E85 E20 chi yawˇ yaꞈ la oˬ le. Hk'e k'o naˍ maˇ ดีเซล tuˉ k'o taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ maˇ k'oˆ mawˬ heꞈ le hkaˉ kaoˬ ceh chehˇ a ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ nyi shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui mawˬ htawꞈ kaˇ awˬ hk'aw lo keu yehˇ chehˇ ve naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ yawˇ yaꞈ la-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ le chi hk'e ka la ve yoˬ mehˍ. Teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh te law k'awꞈ k'ai shaˍ le shaˍ chi hk'a bon a. Le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ geh awˬ kaꞈ a naˍ peh jaˇ law k'oˆ ma shaˍ chi hk'a bon a. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi teˇ hkui le a ma te le k'oˆ k'o, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ โทรศัพท์มือถือ yehˇ maˇ ve htaꞈ pa taw, yaˇ ehˉ kaꞈ nyi ma hpawˇ caˉ daꞈ ve a naˍ hpehꞈ maˇ law k'oˆ ma. Hk'e k'o, yaˇ ehˉ chi kaꞈ le dawˇ hk'aˇ g'a piˇ tuˬ loˍ ve law mehˍ. Awˬ lawn k'o, yawˇ dawˇ a ve le maˇ cawˇ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ dawˇ k'ai la ve naˉ, awˬ lawn k'o yawˇ hui maˇ uiˍ heꞈ ve htaꞈ pa taw fuiˍ maˇ g'a ve le. โทรศัพท์ hk'aw nyi leh awˬ hk'e hiˇ yuˬ ve le. Laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ law k'o awˬ hk'e yawˇ hui hk'a dehꞈ fuiˍ pehꞈ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw le, teˇ pawˆ pawˆ law k'o oˇ ve awˬ hk'aˇ suhˍ lo teˇ g'aꞈ k'ai ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ca k'awꞈ nyi ve teˇ htaˇ, oˇ htaˇ ve yaˇ maˇ shuˍ daꞈ le. Oˇ htaˇ ve yaˇ tawˇ yaw haˍ dawˇ ve cawˬ, chi beuꞈ ve awˬ yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ nyi nyi teˇ htaˇ le, โทรศัพท์ g'a zuhˆ k'ehˉ ve k'o lehˬ, battery peuˬ awˬ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chuˆ tcuhˉ leh teˇ pawˆ k'awꞈ liꞈ k'ai ve. Kuˬ piˇ kaꞈ kaˇ kaꞈ maˇ kaˇ teˇ puiˉ jaˇ le. Kuˬ piˇ kaꞈ maˇ kaˇ ve yoˬ. Yawˇ a ma te le k'o, yawˇ ve nyi ma shiˍ yawˇ ve uˉ nawˬ nehˆ chi oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ ceh tiˉ yuˬ te pa taw le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui โทรศัพท์ yehˇ maˇ ve naˉ, ngaˬ hui chi beuꞈ teˇ co ve โทรศัพท์ maˇ heˆ k'o kaꞈ computer le, game le ve laˇ, mehˆ leh awˬ hk'e YouTube nyi ve laˇ, mehˆ leh TikTok nyi ve laˇ, a ma te kaꞈ awˬ yanˇ shuˉ jaˇ mehˍ le โทรศัพท์ k'ehˉ nyi paˍ teˇ moˍ chi. Yoˬ le. Hk'e k'o shaˍ chi hk'a bon chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ chi kaꞈ le, yaˇ ehˉ dawˬ ehˉ teˇ hpaˍ chi kaꞈ, yaˇ ehˉ k'o yaˇ ehˉ teˇ yanˇ te pa haˉ cawˬ ve k'oˆ ma, i ve teˇ moˍ k'o i ve teˇ moˍ naˉ le, game awˬ yiꞈ caˇ ve a tcuhˉ uiˍ la ve teˇ moˍ k'o kaꞈ a tcuhˉ uiˍ la ve teˇ moˍ pa haˉ cawˬ ve. Hk'e k'o yaˇ ehˉ chi htaˇ tuˉ k'o neˇ hui awˬ pa awˬ yaˇ maˇ cawˬ kaꞈ k'oˆ daꞈ g'a-oˬ le shaˍ chi hk'a bon le. Yawˇ hui pa haˉ maˇ cawˬ kaꞈ neˇ hui htaꞈ hto laˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ a tcuhˉ k'awꞈ uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ pa awˬ yaˇ maˇ hto laˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, nyi ma awˬ hk'aw lo yawˇ hui pa haˉ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ naˉ le, yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o awˬ pa awˬ yaˇ maˇ meuˆ daꞈ ve htaꞈ pa taw uiˍ la k'o le, yawˇ hui kaꞈ yawˇ hui a ma k'oˆ le awˬ pa awˬ e leh awˬ yaˇ awˬ kaꞈ lehˉ lo tawˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tawˆ la ve chi hk'e ma shaˍ chi hk'a bon. Hk'e k'o yaˇ leh awˬ pa awˬ e chi kaꞈ maˇ meuˆ daꞈ leh naˍ uˉ hk'a dehꞈ maˇ te ve law k'o naˉ le, yaˇ pa haˉ cawˬ chehˇ ve awˬ pa awˬ e maˇ shiˍ le. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติ le, มหาราชินี กรมการแพทย์ hpawˇ kaꞈ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma hpawˇ caˉ daꞈ ve le pa haˉ cawˬ ve online hpawˇ yaˇ ehˉ htaꞈ le dawˇ hk'aˇ piˇ ve mawˉ teˇ hpaˍ hpaw tuˬ yoˬ ceˇ shaˍ chi hk'a bon. Chi kaꞈ loˍ la ve lehˉ mehˍ le te te k'o le. Chi teˇ hkui kaꞈ loˍ ve yoˬ le. Yaˇ ehˉ ceh tiˉ mehˆ mehˍ le chi ve awˬ hk'e chaw mawˇ kaꞈ k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ hkawˇ k'oˆ lo จิตเวช le, จิตเวช จิตเวช k'oˆ ve chi awˬ hk'e nyi ma suhˍ hpawˇ caˉ daꞈ ve saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui k'awꞈ nyi nyi teˇ htaˇ laiˉ g'aˇ law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ yehˇ ve htaꞈ pa taw yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ hpiˇ daꞈ yaꞈ daꞈ ve kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o oˇ ve teˇ g'aꞈ yuˬ jaˇ htaꞈ pa taw ngaˬ hui nyi ma suhˍ hpawˇ le, nyi ma suhˍ hpawˇ pa haˉ cawˬ ve naˉ. Hk'e k'o hk'e teˇ hpaˍ k'o a yiˇ g'a te k'o te jaˇ pa taw le. Hk'e k'o chi ve ngaˬ hui yaˇ ehˉ law k'o hk'e chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui nyi ma suhˍ a naˍ hpawˇ caˉ daꞈ ve nyi ma suhˍ ve leh hk'e uˉ nawꞈ nehˆ le dawˇ jaˇ ve chaw chi hk'e hpawˇ ve aꞈ dawˇ hk'aˇ g'a piˇ ve k'oˆ ve le. Hk'e k'o hk'e chi teˇ hkui naˆ tsuhˇ yehˬ le, naˆ tsuhˇ yehˬ chi awˬ hk'e online k'oˆ laˇ k'o hk'e teˇ pawˆ mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ ceh maˇ k'ai k'ai te leh hk'e online hpawˇ ceh dawˇ hk'aˇ lawˬ daꞈ ve oˇ hk'e ve k'awꞈ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui saˍ laꞈ g'uˬ ceh awˬ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ law k'o hk'e hpu g'a piˇ mehˍ le. Ngaˬ hui taˍ naˍ leh ca k'ai ve law k'o hpu g'a piˇ ve. Hk'e k'o leuˉ leh kaꞈ chi teˇ hkui ve yaˇ awˬ hk'aw lo oˇ chi hk'e te ve le ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ nyi ma suhˍ teˇ g'uiˬ dawˇ jaˇ leh awˬ hk'e, oˇ ve chaw g'uˇ htawꞈ kaꞈ oˇ hk'e cawˬ maˇ la maˇ teˇ hkui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ le naˆ tsuhˇ ca g'a dawˬ ve le, naˆ tsuhˇ g'a ca yuˬ dawˬ la ve, dawˇ maˇ ve a naˍ hpehꞈ ve k'oˆ naˉ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, hk'e k'o a ma teˇ ceuˬ kaꞈ le, yaˇ ehˉ maˇ k'o chaw mawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw a shu yawˇ po yawˇ cawˬ k'oˆ ma shaˍ chi hk'a bon le teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ. Chi ngaˬ k'oˆ chehˇ ve chi a ma te le k'oˆ law k'o hk'e yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chaw liꞈ yaˇ sheˍ k'oˆ liꞈ yaˇ hkui veuꞈ a leh laˬ leh naˆ tsuhˇ ca yuˬ la law le. Ngaˬ ponˬ laˬ htaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw g'uˇ htawꞈ chaw g'uˇ chehˇ kuiˬ naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh naˉ, nyi ma suhˍ hpawˇ chaw g'uˇ chi teˇ hkui hk'e Chaw g'uˇ htawnˍ k'oˆ mehˆ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ chi awˬ hk'e nyi ma shiˍ a naˍ hpawˇ pa haˉ cawˬ ve le. Oˇ ve dawˇ maˇ ve naˉ oˇ hk'e ve hpawˇ ve aꞈ gu ve le. Hk'e k'o oˇ hk'e ve aꞈ gu ve naˆ tsuhˇ yehˬ chi awˬ hk'e ceˇ mehˍ chi awˬ hk'e htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw k'oˆ laˇ k'o chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ uiˍ jaˇ ve le. Hk'e k'o oˇ kaˬ lo ca k'awꞈ nyi ve teˇ htaˇ le yaˇ nehˬ ehˉ htaꞈ taˍ laˇ leh awˬ hk'e chaw mawˇ htaˇ hk'a gaˬ nyi ma shiˍ hpawˇ a naˍ naˉ ne le dawˇ maˇ ve a naˍ oˇ k'oˆ loˬ naˉ nyi ma shiˍ k'oˆ k'o laiˉ ceuˬ cawˬ leh le. Hk'e k'o dawˇ maˇ ve a naˍ oˇ hk'e ve naˆ tsuhˇ g'a jehˇ ve teˇ hk'ehꞈ gaˬ law k'o naˆ tsuhˇ g'a jehˇ ve mehˍ le chi ve. Yaꞈ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ ceh piˇ a leh leh yawˇ hk'aw yawˇ k'awꞈ daꞈ la law k'oˆ ve chi hk'e dawˇ hk'aˇ ca lawˬ ca lawˬ a leh le yawˇ awˬ to yawˇ k'awꞈ gu g'a k'o naˆ tsuhˇ maˇ yehˇ tuˬ loˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ law k'o naˆ tsuhˇ g'a k'awꞈ nyiˉ piˇ ve law le, naˆ tsuhˇ g'a dawˬ piˇ ve oˇ hk'e htaˇ k'awꞈ hkehˇ la ve. Hk'e k'o chi beuꞈ teˇ co-e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ kaꞈ k'awꞈ tawˆ law k'awꞈ daꞈ jaˇ maˇ te le k'oˆ k'o, saˍ laꞈ g'uˬ chi hk'e hpawˇ ve dawˇ hk'aˇ piˇ a laˇ k'o, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le nyi ma pa la leh awˬ hk'e daꞈ la hpawˇ k'awꞈ daꞈ la ve chi hk'e kaꞈ maˇ ve chi hk'e k'ai ve mehˍ le maˇ maˇ jaˇ sheˍ k'o naˉ maˇ hpehꞈ jaˇ sheˍ k'o. Ponˬ laˇ. Le teˇ maˬ k'awꞈ loꞈ e shaˍ le. Teˇ sa taˇ peuˬ teˇ sa taˇ naˉ le hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, cawˬ hk'awꞈ paˇ ngaˬ hui จี่ใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ le งานฤดูหนาว ปอยลู te k'ai tuˬ yoˬ naˉ. Le cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ le ปอยลู hk'a dehꞈ te tuˬ yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ hkui le สลากกาชาด k'oˆ ve naˉ, mehˇ hkaˆ ve k'oˆ loˬ le, mehˇ hkaˆ ve laꞈ shawnˍ mehˇ hkaˆ ve naˉ, chi teˇ k'oˆ ve teˇ ha hawˇ law shaˍ cawˬ hk'a bawˬ สลากกาชาด le hk'e k'o, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ laꞈ shawnˍ lonˉ tehˬ ve uiˍ ve laꞈ shawnˍ lonˉ le, aˬ ma maˇ cawˬ ve le k'o k'o le, k'oˆ ve หวย k'oˆ chehˇ mehˍ le. หวย chi หวย hk'e k'o hk'e teˇ mehˆ chi hk'e htiˍ lehˍ maꞈ hk'a shuˍ ve naˉ hk'e k'o hk'e teˇ mehˆ ve teˇ ha baꞈ hawˇ ve ceˇ, teˇ ha ngaˬ hui Laˇ huˍ naˆ k'o teˇ ha, Laˇ huˍ nyiˉ k'o teˇ lawehˬ baꞈ k'o naˉ le. Le สลากกาชาด k'oˆ ve naˉ le, le cuˇ งานฤดูหนาว htaˇ law k'o yawˇ hui mehˇ hkaˆ tuˬ ve chaw mehˇ hkaˆ ve le cawˬ le. Teˇ pawˆ ceh cawˬ le สลากกาชาด ceˇ mehˍ ve awˬ hk'aw lo ceˇ mehˍ ve le hk'e k'o chi ve awˬ hk'aw lo cawˬ hk'awꞈ paˇ laꞈ shawnˍ lonˉ tehˬ ve le yehˬ nyiˇ yehˬ ceˇ. A nyi hk'awꞈ paˇ k'o teˇ yehˬ ceˇ tiˉ. Hk'e k'o ceˇ mehˍ chaw g'a k'ai mehˍ le yehˬ kaꞈ kaˇ kaꞈ g'a ve le hk'e k'o cawˬ hk'awꞈ paˇ laꞈ shawnˍ tehˬ ve ceˇ nyi a nyi shaˍ le. Yehˬ nyiˇ yehˬ ceˇ, kaˇ kaꞈ ceˇ, โทรศัพท์ iPhone kaꞈ ceˇ, mawꞈ htawˍ kaꞈ ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui le สลากกาชาด chi le ngaˬ hui จังหวัด awˬ hk'aw lo naˉ จังหวัด ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ saˉ naˉ laiˉ kaꞈ pehˬ k'ai leh hawˉ k'ai ve kaꞈ cawˬ le หน่วยงาน laiˉ kaꞈ kaꞈ le. Hk'e te leh online hpawˇ kaꞈ vuiˬ g'a ve ceˇ สลากกาชาด le. Hk'e k'o online hpawˇ kaꞈ vuiˬ g'a ve ceˇ hk'aˬ htaˆ taˍ hawˉ ve le teˇ hkui vuiˬ maˇ g'a heˆ. Ha pa suhˉ k'aw nyi yaꞈ nyi yoˬ. Yaꞈ nyi taˍ hawˉ k'ai ve ceˇ le yaꞈ suhˉ k'aw naˍ riˍ htaˇ taˍ hawˉ k'ai ve ceˇ. Hk'e k'o cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ yehˬ teˇ yehˬ ve chaw nyiˇ laˬ hkawꞈ shehˆ baꞈ hpfuhˇ ve ceˇ shaˍ cawˬ hk'a bawˬ. Hk'e k'o yehˬ hk'aw lo le yehˇ hkui mawˇ yehˇ hkui teˇ hpaˍ hk'a biˇ keu laˇ oˬ ve ceˇ. Hk'e k'o le vuiˬ ve awˬ hk'aˇ le ngaˇ hk'aˇ hk'e cawˬ ve ceˇ shaˍ cawˬ hk'a bawˬ le. Line hpawˇ shaˍ vuiˬ hpehꞈ ve scan QR code te leh le oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ shaˍ vuiˬ hpehꞈ awˬ ceˇ. Aˉ hk'aw hk'a gaˬ liꞈ maꞈ feu laˇ ve ceˇ mehˍ le. Peuˬ aˉ k'o teˇ a hpuiˇ le le ceˇ, a hpuiˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo ve le a cuˇ yaꞈ ราชการ kanˉ te ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo vuiˬ hpehꞈ awˬ ceˇ. Peuˬ aˉ leh le เหล่ากาชาด จังหวัดเชียงใหม่ ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ le a cuˇ yaꞈ kanˉ te ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ca vuiˬ la hpehꞈ awˬ ceˇ. K'awꞈ peuˬ taˉ leh kaꞈ le บูธเหล่ากาชาด le เชียงใหม่ งานฤดูหนาว awˬ hk'aw lo kaꞈ vuiˬ hpehꞈ ve law. Le ha pa suhˉ shehˆ nyi teˇ ha pa January ha pa te leh 16 nyi le January ha pa hk'a gaˬ vuiˬ hpehꞈ ve ceˇ. Mehˇ hkaˆ laꞈ shawnˍ tawˆ la ve awˬ 17 nyi teˇ ha pa January ha pa htaˇ tawˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o teˇ kaꞈ k'awꞈ vuiˬ g'a heꞈ ve chaw le shaˍ cawˬ hk'a bawˬ งานดอกไม้ le เชียงใหม่ Charming เชียงใหม่ Flower Festival le chi ve awˬ ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo suhˉ viˆ viˆ ve pawehˇ lonˉ te tuˬ ve naˉ le gaˬ la tuˬ ve 15 nyi 12 ha pa taˍ leh ha pa suhˉ teˇ nyi teˇ ha pa January ha pa hk'a gaˬ te tuˬ ve le suhˉ viˆ hku pawehˇ lonˉ naˉ le. สวนเฉลิมพระเกียรติ 82 ภาษา le oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ te tuˬ yoˬ ceˇ. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ hawˇ tuˬ yoˬ ceˇ shaˍ cawˬ hk'a bawˬ le. Hk'e k'o hk'e chi hk'awꞈ ngaˬ hui งานฤดูหนาว te chi hk'aˬ htaˆ cawˇ e law le. งานฤดูหนาว teˇ ha pa htaˇ, teˇ ha pa, ha pa suhˉ shehˆ nyi te leh awˬ hk'e 16 nyi hk'a gaˬ law mehˍ le. Hk'e k'o hk'e awˬ leh meuˇ teˇ haˉ 17 nyi, 17 nyi a law k'o mehˇ hkaˆ ve ceˇ. Awˬ leh meuˇ teˇ haˉ law k'o hk'e naˍ baꞈ teˇ leh awˬ g'a law k'o hk'e le htiˍ lehˍ maꞈ chi teˇ pawˆ naˉ, naˍ baꞈ a shuˍ ve teˇ g'aˇ ve hkaˆ tawˆ g'a k'o le, naˍ baꞈ hkaˆ tawˆ g'a law k'o hk'e yehˬ lonˉ maˇ jaˇ maˇ hkui nyiˇ laˬ le, nyiˇ laˬ hpaˆ, nyiˇ laˬ hkawꞈ shehˉ ve yehˬ teˇ maˬ g'a tuˬ ve le. Yehˬ nyiˇ maˬ le, yehˬ nyiˇ maˬ. Yehˬ nyiˇ yehˬ. Yehˬ nyiˇ yehˬ hk'e te leh awˬ hk'e kaˇ kaꞈ teˇ hkeh, mawꞈ htawꞈ kaꞈ, mawꞈ htawꞈ kaꞈ leh awˬ hk'e โทรศัพท์ iPhone teˇ awˬ kaꞈ 15 ceˇ laiˉ yaꞈ i ve k'o laiˉ yaꞈ cawˬ chi uiˍ jaˇ-oˬ ve k'o naˉ le awˬ hpfuhˇ naˉ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Chi kaꞈ le, laꞈ shawnˍ tawˆ la ve aˬ ma aˬ ma mehˇ hkaˆ ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo hkaˆ k'ai tuˬ yoˬ naˉ. Hk'e k'o, maˇ jaˇ law mehˍ le. Maˇ jaˇ chaw uiˍ jaˇ ve ceh k'oˆ laˇ chehˇ ve le chaw. Teˇ k'oˆ ve teˇ ha ceh tiˉ le ca vuiˬ hpehꞈ ve naˉ, bon daꞈ law k'o g'a ve le. Chi kaꞈ a shu yawˇ bon yawˇ le saˍ chi hk'a bon a le. Teˇ g'aˇ ve laiˉ maˬ kaꞈ vuiˬ hpehꞈ-aw naˉ, yaꞈ hk'aˇ aˬ ma vuiˬ kaꞈ le saˍ chi hk'a bon a, neˇ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'a nyi ve le. Maˇ cawˬ cawˬ te leh, chi teˇ g'awˬ vuiˬ peuˬ k'o maˇ caˇ k'o hk'aˬ hk'e le. Chi g'a naˍ dawˇ k'o g'awˬ hkehˍ vuiˬ k'o leh meuˇ gaˬ k'o hk'e maˇ g'a law k'o le, maˇ k'awꞈ g'a law k'o hk'e le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ k'awꞈ cawˬ e la ve naˉ ne le. Chi htaꞈ pa taw aˬ ma te kaꞈ le neˇ hui hpu guˉ piˍ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ le hk'a dehꞈ g'a nyi ve tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh, chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, naˬ ve gawˬ ve k'oˆ ve lehˬ le, a shu kaꞈ maˇ hpfuhˇ maˇ hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ deˇ deˇ yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ประกันสังคม มาตรา 33 leh 39 le chi ve awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui a naˍ ceh tehˆ nyi leh maˇ le a naˍ teˇ hpaˍ tehˆ mawˬ ve law k'o, ประกันสังคม chi ve awˬ hk'aw lo yehˇ leh haꞈ shaˉ hpehꞈ ve ceˇ saˍ chi hk'a bon le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ leh awˬ le, maˇ le a naˍ tehˆ mawˬ leh awˬ เคมีบำบัด k'oˆ ve naˉ le, naˆ tsuhˇ yehˇ leh awˬ hk'e gu ve le, maˇ heˆ leh awˬ hk'e awˬ shaˉ le, รังสี k'oˆ naˉ le oˇ hk'e le ve yehˇ leh awˬ hk'e g'a gu cawˇ ve, chi ve awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e ngaˬ hui รัฐบาล ve, maˇ heˆ ve naˆ tsuhˇ hpu naˉ, 50,000 baꞈ le teˇ hk'awꞈ ve aꞈ chi hk'e gu g'a ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve ประกันสังคม มาตรา 33 leh 39 awˬ hk'aw lo naˉ le hk'e k'o maˇ le chi kaꞈ a lo chaw yaˇ gaˬ saˍ chi hk'a bon laiˉ kaꞈ ca hpehꞈ puiˉ jaˇ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ chi ประกันสังคม awˬ hk'aw lo 20 kaꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ hui, a ma k'oˆ le, 20 kaꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ hui gu piˇ ve awˬ hk'aw chehˇ a ve naˉ le. Hk'e k'o cuˇ nehꞈ diˬ hk'aw maˇ k'oˆ yaˇ chehˇ kuiˬ yaˇ luˬ ceˇ le, มดลูก g'aˇ u, g'aˇ u ceˇ, yaˇ miˇ ma yaˇ chehˇ kuiˬ k'oˆ loˬ le cawˇ kaꞈ le. Laiˉ kaꞈ law le awˬ chi hpoˆ hk'aw kaꞈ ve ceˇ le. A laˬ hk'e 20 kaꞈ hk'e awˬ hk'aw lo ve le ประกันสังคม chi awˬ hk'aw lo gu piˇ ve ceˇ le. Chi kaꞈ ประกันสังคม มาตรา 33 leh 39 te a ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon naˉ le. Yaꞈ nyi k'o hk'e mawˇ โรงพยาบาลสันกำแพง law k'o, a hk'aˬ liˇ tehꞈ piˇ la le. Hk'a teꞈ kuiˬ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ a shaꞈ 35 hk'awꞈ hk'oˆ ve teˇ moˍ ca tehꞈ mawˬ leh g'a k'ai yoˬ. Yawˇ hui tehꞈ ve cawˬ ve, tehꞈ piˇ ve law le. Cuˇ nehꞈ diˬ leh yaˇ chehˇ kuiˬ yaˇ luˬ awˬ hk'aw lo tehꞈ piˇ ve cawˬ ve le. โครงการ teˇ hpaˍ cawˬ ve teˇ kaꞈ peuˬ teˇ kaꞈ te chehˇ ve naˉ le. Hk'e k'o, chi ve kaꞈ naˉ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ teˇ hpaˍ yoˬ. K'awꞈ caˇ leh kaꞈ, hk'aˬ te law k'awꞈ k'ai tuˬ leh saˍ ca hk'a bon a. Hk'aˬ te law k'awꞈ k'ai tuˬ le. Nawˬ hk'aˬ caˇ paˍ law. Ok le. A lo, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ ve sa taˇ kaꞈ chi k'ai saˍ saˍ ca hk'a bon. Chi ve a cawˇ g'awˬ maˍ piˇ a le nawˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le. Le chi teˇ hkui awˬ hk'e Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chaw le ngaˬ hui Jew k'oˆ la k'o Yuˇdaꞈ chaw mehˍ laˇ, laˇ teˇ hpaˍ k'o Yuˇdaꞈ chaw k'o ka liꞈ suhˍ ve le. Hk'e k'o hk'e leh hk'e Palestine le, Palestine chaw laiˉ moˍ cawˬ ve hk'e k'o, chi teˇ hkui g'aˇ hteꞈ vaˇ daꞈ chehˇ ve chi Hamas awˬ moˍ tehꞈ k'oˆ ve naˉ le. Hk'e chi teˇ hkui kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ bawˆ daꞈ chehˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e yawˇ hui oˇ Hamas k'oˆ ve awˬ moˍ chi awˬ hk'e yawˇ hui miˬguiˬ hk'aw k'ehˉ loꞈ e leh le. Miˬguiˬ hk'aw k'ehˉ loꞈ e leh awˬ hk'e yawˇ hui yaꞈ k'aw lonˉ te a ve chehˇ kuiˬ te a ve mvuhˇ hk'e ve a, oˇ ve chaw teˇ hk'aw k'ehˉ leh oˇ laiˉ kiˇ lu laiˉ kiˇ lu le, oˇ hk'e te miˬguiˬ hawˇ chehˇ kuiˬ te leh awˬ hk'e yaꞈ k'aw hk'e te duˇ keu a ve oˇ ve a, chi teˇ hkui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw 130 kaꞈ hk'e mawˬ ve ceˇ k'oˆ ma. Te baˬ ve naˉ, te baˬ ve le, 130 kaꞈ hk'e. Hk'e k'o chi teˇ hkui chaw suh maˇ jaˇ law le saˍ ca hk'a bon. Chaw suh maˇ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e chaw paˇ kaꞈ suh paˇ kaꞈ suh le hk'e k'o g'aˇ hteꞈ vaˇ daꞈ chehˇ ve. Ca dawˇ a nyi k'o, chi teˇ hkui miˬguiˬ hk'oˆ a le, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ moˍ k'o naˉ กลุ่มสันติภาพ k'oˆ ve naˉ le, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ moˍ k'oˆ ve a, chi nyiˇ mvuhˇmiˬ bawˆ daꞈ ve jehˇ laˇ loˬ k'oˆ ve le, a ma te leh k'o chaw suh maˇ jaˇ-oˬ. Bawˆ daꞈ kaꞈ chaw suh ve teˇ yoˬ le. Bawˆ daꞈ leh g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ shaˍ chi hk'a bon hk'aˬ hk'e hehˉ le. Bawˆ daꞈ leh g'a peuˬ a shuˍ g'aˇ kaꞈ le g'a naˬ g'a suh ve, hk'e k'o hk'e mvuhˇmiˬ hpehꞈ haˍ ve le. G'a caˇ g'a dawˬ ve kaꞈ hk'aˬ hk'e hehˉ le. Yawˇ k'ai ve hk'e k'o chi hk'e te bawˆ daꞈ laˇ k'o, naˆ muiˬ naˆ shiˍ chi awˬ hk'e le, hk'aˬ hk'e k'ai le k'oˆ law k'o, awˬ shaˉ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e ngaˬ hui chaw yaˇ g'a nuˬ kuiˬ g'a hawˉ keu ve teˇ htaˇ le, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve kaꞈ maˇ daꞈ ve naˉ ne le. Hk'e k'o hk'e a naˬ a gawˬ kaꞈ laiˉ ceuˬ k'awꞈ tawˆ la ve leuˉ leh kaꞈ, teˇ hpaˍ k'oˆ law k'o chi teˇ pawˆ bawˆ daꞈ chehˇ ve chi awˬ hk'e, oˇ ve maˇ yehˇ tcuh ve awˬ ceuˬ le. Oˇ hk'e le ve kaꞈ yehˇ lawˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ law le. Hk'e k'o hk'e chaw kaꞈ g'a g'awˬ keu ve awˬ shaˉ g'a g'awˬ keu law k'o suh ve maˇ heˆ leh maˇ suh law k'o kaꞈ, maˇ suh maˇ teꞈ hk'e k'ai ve naˉ chaw le. Oˇ hk'e k'ai ve hk'e k'o hk'e, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e jaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ bawˆ daꞈ ve chi laiˉ kaꞈ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui maˇ miˬ hpawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ naˉ, hk'e k'o Luˇsaˆ miˬ kaꞈ te leh chaw Iˉsaˍreˍlaˆ miˬ awˬ hk'a gaˬ le teˇ hkui laiˉ kaꞈ hk'e te vaˇ daꞈ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve กรมศุล hpawˇ le กระทรวงต่างประเทศ hpawˇ kaꞈ g'aꞈ chaꞈ nyi chehˇ ve ceˇ awˬ lawn k'o, sa taˇ tawˆ la ve aˬ. Htaiˇ chaw ceˇ k'oˆ ma Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ca ga caˇ ve kaꞈ shu geh awˬ maꞈ bawˆ e law k'oˆ leh le, chi ve awˬ lawn kaꞈ chi teˇ hkui sa taˇ chi awˬ tehˬ naˍ maˇ heˆ naˍ hk'aˬ hk'e ve naˍ le กระทรวงต่างประเทศ hpawˇ yawˇ hui g'aꞈ chehˇ chehˇ ve ceˇ awˬ lawn k'o, sa taˇ hpehˇ tawˆ la ve naˉ. Hk'e k'o chi hk'e te hpehˇ tawˆ la k'o le mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ le pa haˉ cawˬ la ve naˉ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'aꞈ chaꞈ chehˇ heˆ ve ceˇ le, hk'aˬ hk'e kaꞈ naˉ le. Hk'e k'o sa taˇ teˇ hpaˍ haꞈ yuˬ ve kaꞈ hk'a dehꞈ g'a nyi ve naˉ le, hk'aˬ hk'e kaꞈ cawˬ le. Hk'e k'o maˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ kaꞈ k'awꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ shaˍ chi hk'a bon hk'aˬ teˇ taw naˉ teˇ hkui shuˍ shaꞈ chehˇ ve, teˇ hkui ngaˬ hui chi laˇ htaˍ le awˬ na teˇ taw le, Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ miˬ tcuhˉ hpawˇ law k'o le, teˇ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ vaˇ daꞈ chehˇ ve le. Hk'e chaw ceuˬ ehˉ leh awˬ hk'e hk'aˬ nyi moˍ ceˇ naˉ chaw ceuˬ ehˉ, chaw ceuˬ ehˉ shehˆ moˍ awˇ moˍ pawˆ leh maꞈ bawˆ ve le. Hk'e k'o hk'e chi teˇ hkui maꞈ chi hk'e kuiˉ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui kaꞈ sa taˇ kaꞈ g'a k'aˇ chehˇ ve le. Awˬ viˉ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a hpaw ve ceˇ, ve ceˇ mehˍ le. Chehˇ kuiˬ maˇ vuiˇ g'a hpaw ve le. Naˆ muiˬ naˆ suhˍ chi hk'e heuˆ a laˇ k'o suh leh pa taw g'a hpaw ve naˉ ne le. Hk'e te leh, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le sehˆ moˍ awˬ moˍ shawˍ leh bawˆ laˇ ve chaw, maˇ chaw nawˉ teˇ taw hpawˇ g'aˇ lawˬ lawꞈ k'ai-o ceˇ mehˍ shaˍ chi hk'a bon le. Le hk'aˬ hk'e kaꞈ bawˆ daꞈ ve k'oˆ ve chaw le, luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ le maˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ tehˬ tehˬ teˇ g'aˇ k'o, bawˆ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw maˇ te cawˇ ve naˉ le shaˍ chi hk'a bon le. Maˇ cawˬ kaꞈ tawˇ yaw daꞈ leh k'oˆ daꞈ ve lehˬ a ciˉ daꞈ hehˉ le. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yehˇ leh chi hk'e te ve aꞈ kehˉ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, laiˉ ceuˬ kaꞈ tawˆ la puiˉ a law le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ le. Chi beuꞈ nyi haˉ sa taˇ kaꞈ vaiˇ jaˇ. Sa taˇ kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ ve, yonˍ g'a ve kaꞈ cawˬ leh maˇ yonˍ g'a ve sa taˇ kaꞈ cawˬ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a chi nyi tehˆ nyi puiˉ ve mehˍ le shaˍ chi hk'a bon le. A ma te le k'oˆ k'o, sa taˇ chi awˬ hk'e chi teˇ hkui awˬ hk'e Facebook hpawˇ loꞈ la maˇ k'oˆ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ le. Facebook maˇ k'oˆ, Twitter maˇ k'oˆ le, Instagram leh awˬ hk'e YouTube hpawˇ loꞈ la ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui chaꞈ nyi paˍ maˇ cawˬ cawˬ-e, maˇ g'a chaꞈ nyi sheˍ le. Teˇ pawˆ teˇ g'a k'o teˇ pawˆ teˇ hpehˇ tawˆ-e ve le, heˆ maˇ heˆ naˍ maˇ suhˍ ve naˉ, ponˬ laˬ htaˇ k'o hk'e te maˇ hpehꞈ le. Oˇ hk'e te law k'o awˬ hk'e awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ, maˇ heˆ maˇ ngawˬ ve hk'aˬ awˬ hk'e ca tawˆ la puiˉ naˉ. Hk'e k'o awˬ hk'e chi teˇ hkui awˬ hk'e a shu yaꞈ daꞈ tcuhˉ daꞈ ve kaꞈ taˍ te leh awˬ hk'e teˇ ceuˬ le le kaꞈ g'awˆ keu laˇ ve le. Hk'e k'o awˬ hk'e awˬ tehˬ ve naˍ, awˬ ha te ve naˍ kaꞈ hk'a shuˍ k'ai mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e laiˉ maˍ law k'o awˬ hk'e k'awꞈ g'aꞈ chaꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ chi awˬ hk'e maˇ heˆ law ceˇ k'oˆ ve, awˬ ha te keu ve le. Yaꞈ daꞈ tcuhˉ daꞈ ve te leh awˬ hk'e shu nyi maˇ dawˇ k'o le, g'aˇ hteꞈ maˇ awˬ ha te leh maˇ heˆ maˇ ngawˬ teˇ te keu ve hk'e cawˬ ve naˉ. Chi oˇ ve a ma k'oˆ le, กระทรวงดิจิทัล kaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve a ma te k'oˆ hpaꞈ toˍ lonˉ mawꞈ htawꞈ g'aꞈ leh awˬ ha AI ภาพ AI teˇ hpaˍ hk'e te yehˇ leh keu law ceˇ. Hk'e k'o chaw ภาษา hpehꞈ ve htaꞈ pa taw naˉ le, chi hk'e maˇ te cawˇ k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o taˇ ca กดแชร์ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ ca mawˬ puiˉ kaꞈ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬ kaꞈ hk'a caweh shuˍ shaꞈ leh hpehꞈ ha a ma te le k'oˆ law hk'e, hpaꞈ awˬ moˍ leh awˬ hk'e hpaˇ shiˉ awˬ moˍ chi hk'a dehꞈ maˇ hawˍ daꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o hk'e, teˇ moˍ luˬ ve sheˆ ve aꞈ teˇ moˍ g'aˇ hteꞈ teˇ hpaˍ law k'o, ca hk'aiˉ ca beu le ca te keu ve chi hk'e cawˬ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui sa taˇ teˇ hpaˍ g'a law k'o hk'a lehˬ g'a chaꞈ nyi cawˇ ve le. Hk'e k'o teˇ maˬ ngaˬ shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ laˇ gaˇ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kanˉ te paˍ awˬ moˍ naˉ, kanˉ te paˍ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ le, ภาคประชาสังคม k'o naˉ le yawˇ k'oˆ laˇ ve chi, chehˇ chehˇ leh meh hpu teˇ hinˉ hpaˆ hk'e yawˇ ve hpu guˉ piˍ hk'aw loꞈ la ce k'oˆ ma. Hpu guˉ piˍ hk'aw chaw ธนาคาร hk'aw le, hpu guˉ piˍ maˇ g'uiˇ loꞈ la gaˬ le. K'o hk'e, nawˬ ve hpu guˉ piˍ hk'aw naˉ nawˬ ve ธนาคาร hk'aw chi teˇ hpaˆ loꞈ la k'oˆ leh yawˇ โทรศัพท์ hk'aw kaꞈ gaˬ la ve ce le. Hk'e te leh awˬ hk'e, hk'e te leh yawˇ kaꞈ k'awꞈ chaꞈ nyi chaw sheˍ hpaˇ ca maˇ g'a ce k'oˆ ma. Coˇ hk'e te leh yawˇ kaꞈ hk'e te cawˇ naˍ dawˇ leh awˬ hk'e yawˇ k'awꞈ dawˇ la ve chi, eˉ, chi chaw heˍ caˇ hk'awˇ caˇ paˍ leh naˍ dawˇ ve, yoˬ law ce k'oˆ ve. Hk'aˬ hk'e g'a te le k'oˆ k'o, hk'e yawˇ k'awꞈ te nyi te, yawˇ oˇ ve ธนาคาร k'awꞈ caˉ daꞈ k'ai nyi leh le. Maˇ heˆ law ce k'oˆ ve, chi nawˬ ve hpu hk'a peu-eˬ nawˬ leh awˬ hk'e haˉ k'awꞈ oˇ hk'awꞈ k'oˆ leh oˇ hk'awꞈ piˇ-oˬ k'o, nawˬ ve hpu hk'a peu-eˬ chi awˬ hk'e yawˇ teˇ pawˆ teˇ hk'a peu-eˬ yuˬ k'ai ve ce mehˍ le. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui shu ca lawˇ la ve naˉ le. Hk'e k'o nawˬ hpu, ngaˬ nawˬ ve hpu hk'aw oˇ hpiˇ law teˇ hinˉ baꞈ laˇ nyiˇ hinˉ baꞈ laˇ k'oˆ leh le. Hk'e k'o oˇ hk'e ve a shu heˍ caˇ ve a nawˬ hui maˇ g'a hkanˍ caˇ tuˬ ve chi awˬ hk'e hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le k'o teˇ maˬ nawˬ hui ธนาคาร te k'oꞈ-e ce. Cheˇ nyi tcuh le ธนาคาร chi teˇ hkui chaw teˇ g'aˇ hpu loꞈ la law a shu ve le naˍ, a shu hpaˇ a shu ve le. Oˇ hk'e k'o nawˬ a ciˉ chehˇ nyi g'a k'oˆ piˇ ce le. Hk'e te leh yawˇ k'oˆ leh maˇ heˆ k'oˆ laˇ k'o oˇ ve chi maˇ heˆ ve naˉ. Caˇ hk'awˇ caˇ paˍ te te leh kaꞈ le สลิป k'oˆ ve naˉ ธนาคาร le chi beuꞈ chaw โทรศัพท์ teˇ yehˇ leh oˇ daꞈ ve naˉ สลิป kaꞈ awˬ pawˆ k'awꞈ cawˬ ve law ce. A lo shaꞈ teꞈ te mehˍ le. Hk'e te leh saiˍ laiˉ kaꞈ law k'o chi teˇ hkui oˇ ve hpu baꞈ maˇ heuˆ ve chi hk'e laˬ ve ce. Le สลิป teˇ hpaˍ awˬ pawˆ naˉ. Hk'e k'o leh meuˇ teˇ law yoˬ le chi le sa taˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui รัฐบาล awˬ suhˉ te choꞈ kanˉ te laˬ ve hkawꞈ chi nyi awˬ hk'aw lo yawˇ hui รัฐบาล te laˬ ve awˬ hk'aw lo taˍ te k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ taˍ ve le. A ma ma te k'ai g'a-oˬ ve le. A ciˉ yuˬ veu laˇ leh k'oˆ maˍ laˇ shaˍ le. Awˉ lawˉ te k'ai g'a ve le. Aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ shaˍ caˬ hkaˇ bon yawˇ yaꞈ la-oˬ mehˍ le. Peuˬ laˇ htaˇ awˇ baꞈ hpaˆ ve chaw shehˆ baꞈ k'awˇ chi k'awˇ sa taˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ chehˇ-oˬ ve teˇ หน่วย ve ไฟฟ้า le. Hk'e k'o chi teˇ ha pa taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ nyiˇ shehˆ ha pa awˬ hk'aw lo aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ a ciˉ yawˇ yaꞈ la ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o yawˇ หน่วยเก็บ hpfuhˇ yuˬ yawˇ a laˇ ve htaꞈ pa taw le. Nawˬ kaꞈ hk'a dehꞈ ha lehˬ le. Ngaˬ maˇ ha lehˬ le. Chi ve awˬ tehˬ tehˬ k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chi hk'e aˬ miˍ hpfuhˇ chi aꞈ kehˉ kaꞈ awˬ hpfuhˇ pawˇ cawˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e shu hk'aˇ suh g'aꞈ miˇ a paˍ teˇ hpaˍ law k'o, hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, hk'aˬ hk'e te suhˍ le k'o maˇ ha lehˬ k'oˆ gaˇ ve. Chaw kanˉ te paˍ chi yawˇ g'aˇ hteꞈ te caˇ ve le, mvuhˇmiˬ yaˇ nyiˉ caˇ ve naˉ, chaw uiˍ teˇ hpaˍ ceh le, hk'a peu-eˬ kaꞈ maˇ heˆ mehˍ le. Oˇ ve aˬ miˍ hpawˇ caˉ daꞈ aˬ miˍ hpawˇ, a hk'aˇ, a ma k'oˆ le การไฟฟ้า hpawˇ kanˉ te paˍ oˇ hk'e ve chi yawˇ hui heˍ caˇ hk'awˇ caˇ ve naˉ. Chi pa taw leh hk'e ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ k'o aˬ miˍ hpfuhˇ teˇ nyi kehˉ teˇ nyi taˆ la maˇ ve naˉ, peuˬ laˬ htaˇ k'o le hk'e k'o hk'e chaw teˇ moˍ ehˉ ceh ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui hk'e, chi teˇ hkui hk'e caˇ ve neˇ hui teˇ ha awˬ laˬ htaˇ maˇ cawˬ k'oˆ maˇ hpehꞈ le. Yaꞈ piˇ oˇ ve teˇ kaꞈ taˇ k'ai le. Yaꞈ piˇ oˇ ve awˬ hk'e ngaˬ hui k'oˆ gaˇ ve awˬ chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ k'o aˬ miˍ hpfuhˇ hk'aˆ hk'aˆ g'a keu ve le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui teˇ hk'awꞈ ve awˬ hpfuhˇ awˬ meunˍ laˬ g'a leh pehꞈ caˇ ve oˇ hk'e cawˬ ve naˉ. Hk'e chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ k'o maˇ suhˍ le. Yaꞈ hk'aˇ shu chaꞈ nyi tehˆ nyi paˍ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ yoˬ naˉ, yawˇ k'awꞈ chaꞈ nyi g'a ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo daꞈ ve sa taˇ yoˬ le, aˬ miˍ ไฟฟ้า le. Shehˆ baꞈ k'awˇ chi k'awˇ sa taˇ le. Peuˬ laˇ htaˇ ngaˬ hui aˬ laˬ hk'e ngaˇ baꞈ hk'e le g'a peuˬ chehˇ ve teˇ หน่วย ve le. Yaꞈ hk'aˇ รัฐบาล chi teˇ choˆ kanˉ te laˬ ve awˬ hk'aw lo le yawˇ hui kaꞈ te g'a k'oˆ ve hk'e le le yawˇ hui kaꞈ te g'a-oˬ k'oˆ ve naˉ le, aˬ miˍ hpfuhˇ shehˆ baꞈ leh k'awˇ chi k'awˇ sa taˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ chehˇ taˍ ve ceˇ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh k'awꞈ nyi nyi shaˍ le nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ yawˇ hui k'awꞈ te g'a ve naˍ manˇ ดีเซล le, nyiˇ baꞈ ngaˇ chi sa taˇ yawˇ a ve k'oˆ ve hk'a shuˍ le chi teˇ hkui yawˇ yaꞈ la-oˬ naˉ le. Peuˬ laˇ htaˇ naˍ manˇ ดีเซล chi 32 baꞈ hpaˆ ve, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui 30 baꞈ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ a ve yoˬ le. K'awꞈ peuˬ aˉ leh le aˬ miˍ kehˉ hpfuhˇ kaꞈ naˉ le ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ te caˇ chehˇ ve teˇ htaˍ ve, teˇ htaˍ ve chaw 15 kiˇ lo cawˬ ve le. 15 kiˇ lo ve chaw peuˬ laˇ htaˇ law k'o aˬ laˬ hk'e ngaˇ ha gaˬ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui a ciˉ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la-oˬ ve teˇ htaˇ ve 423 baꞈ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ nyi haˉ k'awꞈ vuiˬ yehˇ ve law k'o yawˇ hui caˇ htaꞈ caˇ awˬ mehˍ a ciˉ k'awꞈ caˇ k'o naˉ aˬ laˬ hk'e 456 chi lehˬ k'ai ve naˉ le. Chi ve awˬ hk'e 15 kiˇ lo ve teˇ ceuˬ a k'awˇ chehˇ ve chi ve awˬ hk'e i jaˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ, awˬ kaˬ lehˉ ve teˇ ceuˬ leh uiˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui yawˇ laˇ chehˇ ve chi 15 kiˇ lo teˇ ceuˬ yoˬ le. 15 kiˇ lo ve k'oˆ chehˇ ve le. Hk'e k'o kuˇ htiˇ awˬ hk'aw lo le aˬ miˍ รถไฟฟ้า kaꞈ le สายสีม่วง le สีแดง kaꞈ le teˇ caˆ hk'a lehˬ naˉ 20 baꞈ ceh tiˉ g'awˆ ve k'o chi kaꞈ taˍ te g'a-oˬ ceˇ le. K'awꞈ peuˬ aˉ leh kaꞈ muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve hpawˇ kaꞈ ga piˇ k'ai-oˬ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui เกษตรกร teˇ hpaˍ le hpu chiˇ a ve, diˬ cha ve naˉ diˬ shehˍ maˇ g'a ve, diˬ Shehˍ ve jehˇ ve k'oˆ ve mehˍ, jehˇ ve k'oˆ ve mehˍ le, maˇ g'a shehˍ k'oˆ ve maˇ heˆ, jehˇ ve k'oˆ ve le. Teˇ g'aˇ ve a le, teˇ yehˬ k'a ve shehˆ shehˆ baꞈ le, awˬ hk'aw lo jeˬ shehˍ ve jehˇ g'a ve le, shehˆ hk'awꞈ jehˇ g'a ve, jehˇ tcuh ve k'oˆ ve mehˍ le. Jehˇ tcuh ve jehˇ g'a ve maˇ heˆ. Yawˇ jehˇ tcuh ve a ma te le k'oˆ k'o hk'e, ngaˬ hui teˇ hpaˍ law k'o hk'e jeˬ shehˍ maˇ g'a ve pa taw leh hk'e, shehˆ shehˆ baꞈ hk'e maˇ shehˍ hpehꞈ naˉ, chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, shehˆ shehˆ baꞈ jeˬ chaˇ ve shehˆ shehˆ baꞈ awˬ leuˉ maˇ k'ai ve law k'o, nawˬ hui leh shehˍ maˇ g'a ve law k'o le, nawˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ เกษตรกร awˬ moˍ teˇ hpaˍ naˉ k'ai leh nawˬ hui le, jeˬ chi teˇ ceuˬ shehˍ maˇ g'a heꞈ k'oˆ leh le, g'a ca พักหนี้ k'oˆ ve naˉ, htaiˍ hkawˇ law k'o le hk'e k'o chi, chi awˬ lawn g'a ca te ve mehˍ, nawˬ awˬ lawn maˇ te nawˬ chehˇ chehˇ leh ngaˬ shehˆ shehˆ chaˇ ve jeˬ maˇ shehˍ kaꞈ hpehꞈ k'oˆ leh, le chi hk'e te ve awˬ maˇ hpehꞈ naˉ, awˬ lawn g'a ca caˉ daꞈ leh g'a ca te heꞈ ve le hk'e k'o chi kaꞈ, เกษตรกร hpawˇ gaˬ ve awˬ lawn naˉ hk'e k'o guiˇ toˇ ve hpawˇ gaˬ k'ai ve te g'a ve awˬ lawn k'oˆ k'o le, visa le free visa piˇ ve, chi teˇ hkui hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ hk'a saˉ saˉ htaꞈ mvuhˇmiˬ ceˇ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo 30 nyi chehˇ hpehꞈ ve shaˍ chi hk'a bon. Peuˬ aˉ leh kaꞈ le chi teˇ hkui le India mvuhˇmiˬ, Taiwan mvuhˇmiˬ kaꞈ 30 nyi g'a awˬ lawn le. Teˇ pawˆ k'awꞈ tzuhˆ k'ai leh k'awꞈ te k'ai tuˬ ve awˬ le Russia mvuhˇmiˬ kaꞈ ceˇ, Russia mvuhˇmiˬ chi 90 nyi ceˇ. Chi maˇ jeˬ chiˇ heꞈ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ tzuhˆ piˇ tuˬ ve le Russia mvuhˇmiˬ le. Ponˬ laˬ htaˇ k'o 20 nyi yehˇ chehˇ g'a ve, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui awˬ hk'e 90 nyi chehˇ g'a tuˬ ve aꞈ k'awꞈ tzuhˆ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Le chi kaꞈ yawˇ hui te g'a ve naˉ hk'e k'o, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ kanˉ ga caˇ chehˇ ve แรงงาน k'oˆ ve naˉ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ ve kaꞈ le, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ ve caꞈ poˍ yuˬ leh g'awˬ hk'awꞈ piˇ ve le, caꞈ poˍ liꞈ ma a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ vuiˬ k'awꞈ la ve k'o kaꞈ piˇ ve. Hk'e te leh le Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ แรงงาน teˇ hpaˍ kanˉ ga caˇ k'ai ve g'a suh g'a naˬ mehˇ ve law k'o kaꞈ le hpu ga piˇ ve le. Hk'e te leh Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ leh k'awꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ le hpu chiˇ piˇ ve le, hpu diˬ โครงการ teˇ hpaˍ kaꞈ te a ve naˉ, hk'e te leh kanˉ ca piˇ ve kaꞈ te a ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ รัฐบาล le นายกเศรษฐา yawˇ kanˉ te laˬ ve awˬ hk'aw lo te k'ai g'a oˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ naˉ le yuˬ ve laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve chaw yaˇ chaw le daꞈ ve kaꞈ cawˬ leh maˇ daꞈ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ neˇ hui dawˇ cawˇ leh maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ ve le htaꞈ g'awˇ te taˍ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ le awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ k'ai ve yoˬ mehˍ. Awˬ hk'e teˇ pawˆ lehˬ, shaˍ chi hk'a bon nawˬ liꞈ hkawˇ gu veu laˇ ve a ma le naˉ, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ 20 g'aˇ hpaˆ taˆ la lawˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ Facebook fan page hpawˇ kaꞈ, hk'e te leh YouTube hpawˇ kaꞈ, 772 g'aˇ chehˇ a law shaˍ chi hk'a bon. Nawˬ sa taˇ hk'a dehꞈ teˇ pawˆ mehˍ le, 772 g'aˇ chehˇ a law le. Hk'e k'o, awˬ bon uiˍ jaˇ le YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ le Facebook hpawˇ kaꞈ, pawˇ daꞈ k'o saˍ laꞈ chi hk'a bon 20 g'aˇ gaˬ la yuˬ law mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo naˉ. Hk'e k'o, shaˍ chi hk'a bon liꞈ hkawˇ gu chehˇ htaˇ le, awˬ lawn sa taˇ tcuhˉ ka laˇ gaˇ ve, gaˬ la tuˬ ve neˇ hk'awꞈ paˇ awˬ le 1 ha pa January ha pa 2024 hk'awꞈ htaˇ 11 nyi taˍ leh 13 nyi, miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ pawˇ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ ve pawehˇ lonˉ teˇ hpaˍ te k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o mawˇ hawˉ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ meh keu a laˇ ve le, teˇ lawˇ ve a 3500 baꞈ ve a 22,000 baꞈ chi teˇ hkui maˆ caˇ laˇ loˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le ngaˬ hui Laˇ hu hk'awꞈ caˇ kuiˬ awˬ pon naˉ le taˇ laˇ gaˇ k'oˆ laˇ ve law k'o taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ma ma taˇ hpehꞈ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, chi maˇ heˆ kaꞈ taˇ hpehꞈ awˬ le shaˍ chi hk'a bon a neˇ hui g'aˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a suhˍ naˉ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ taˇ laˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ yehˬ miˉ hpaw a ve tehꞈ k'oˆ leh le awˬ lawn teˇ hpaˍ kaˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh hpehˇ yawˇ shaˍ leh maˇ g'a heꞈ ve teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le Messenger hpawˇ a ciˉ k'awꞈ caˉ daꞈ k'awꞈ la laˇ. Awˬ lawn k'o mawˇ shaˍ paˍ kaꞈ maˇ leh teˇ pawˆ pawˆ k'o, ngaˬ kaꞈ mehˆ suhˍ kaꞈ maˇ daꞈ awˬ lawn k'o shaˍ chi hk'a bon. Mawꞈ k'aw ceh tiˉ maˇ daꞈ, mehˆ suhˍ kaꞈ maˇ daꞈ awˬ lawn. Le hk'e k'o, naˉ g'aˇ i g'aˇ nyuˇ kuiˬ cawˬ ve le mehˆ suhˍ maˇ daꞈ, uˉ nawˬ nehˇ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ geh awˬ lawn. Kanˉ te maˇ jaˇ le naˍ maˇ suhˍ, maˇ heˆ leh yaˇ paw maˇ jaˇ le naˍ maˇ suhˍ le. Hk'e k'o chi hk'e kaꞈ le, teˇ pawˆ pawˆ k'o a shu yawˇ awˬ to kaꞈ awˬ yanˇ piˇ leh chaꞈ nyi cawˇ law k'oˆ ma chaw yaˇ chi le hk'e k'o, ce aˉ kuiˬ cawˬ tuˬ yoˬ le hk'e k'o, lawˬ hkawˇ ve yoˬ le maˇ g'a heꞈ ve law k'o awˬ bon te leh a ciˉ k'awꞈ โทรศัพท์ te laˬ laˇ kaꞈ hpehꞈ awˬ taˇ aˉ naˍ le, maˇ heˆ kaꞈ Messenger hpawˇ chehˆ laˬ laˇ kaꞈ hpehꞈ awˬ taˇ aˉ naˍ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mawˇ shaˍ leh maˇ g'a ve law k'o haˆ te laˬ le. yaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ le, beuꞈ kuiˬ maˇ cawˬ le, maˇ g'a ve law k'o g'a k'oˆ daꞈ ve yoˬ le, taˇ a naˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ le ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo kaꞈ, kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ gu leh chi teˇ hkui peuˬ la hpawˇ chehˇ awˬ le awˬ te law k'o ceˇ maiˍ viˇ le มหาวิทยาลัยพายัพ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo te tuˬ yoˬ le. Haˉ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ mvuhˇ awˬ pawehˇ cawˬ kuiˬ awˬ te awˬ haˉ gaˬ k'oˆ laˇ k'o chi teˇ hkui bawehˇ leuˉ a heꞈ law mehˍ. Chi teˇ hkui hk'a peu-eˬ le, 26, 27, 29 bawehˇ yuˬ k'ai awˬ lawn 46 bawehˇ cawˬ ve saˍ chi hk'a bon 29 bawehˇ shu yoˬ mehˍ le chi teˇ hkui le. Oˇ ve awˬ teˇ haˉ ve 150 baꞈ law saˍ chi hk'a bon kaˇ leh nawˬ le, teˇ haˉ ve a 150 baꞈ law le, 150 baꞈ law mehˍ le. Teˇ haˉ ve a hk'e k'o, g'uˇ nyiˇ maˇ cawˬ ceˇ, sha pehˍ maˇ cawˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, aˉ boˆ hpaˍ teh hk'awˇ zuhꞈ peuˬ hk'a peu-eˬ a shu gu teh laˇ ve le. Hk'e k'o teˇ haˉ ve 50 baꞈ kaꞈ cawˬ le. 50 baꞈ law k'o cawˬ สนามกีฬา 700 ปี naˉ, kaˇ k'ai k'ai laˬ laˬ ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ g'awˬ k'oˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ, yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve hk'e te leh, suhˉ teˇ suhˉ 12 nyi law k'o caˬ suhˉ awˬ caˇ e kuiˬ awˬ ti ngaˬ k'ai tuˬ ve meh naˬ hkuꞈ hpawˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Meh naˬ hkuꞈ hpawˇ chehˇ ve Laˇ hu yaˇ hpehꞈ yawˬ heuˆ gaˇ, yaˇ dawˇ yaˇ mawˬ heuˆ gaˇ le, heꞈ liˉ cuˬ heuˆ gaˇ, maˇ heuˆ gaˇ kaꞈ saˍ laˇ hpehꞈ aw le. Ngaˬ kaˇ yuˬ taˆ la ve htaꞈ pa taw g'awˬ taˆ e laˇ hpehꞈ aw le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ saˍ laˇ hpehꞈ aw, tiꞈ daꞈ leh yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ yuˬ kaꞈ hpehꞈ aw, suhˍ hpfuhˇ maˇ peuˬ le ngaˬ laˬ ve htaꞈ pa taw. Hk'e k'o meh naˬ hkuꞈ hpawˇ caˬ suhˉ awˬ caˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo laˬ tuˬ yoˬ. Ca hpfuhˇ ca mawˬ daꞈ la hpehꞈ aw le. Hk'e te leh ceˇ ca awˬ ประธาน kaꞈ a yiˇ yuˬ leh hk'a dehꞈ kuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw k'ai tuˬ yoˬ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ suhˉ 24 nyi 25 nyi law k'o, goˬ seˍ hk'aˇ awˬ k'ai tuˬ yoˬ le. Goˬ seˍ hk'aˇ awˬ le, 50 hk'awꞈ biˇ ve le dawˇ nawˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ te leh caˬ suhˉ caˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ kaꞈ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Saˍ ca hk'a bon ha lehˬ ha k'a te kuiˬ 24 nyi mvuhˇ hpeuꞈ law k'o yawˇ kaꞈ k'ai tuˬ yoˬ naˉ, yawˇ ve hk'aˆ te ehˉ le. Yawˇ nyi ma haˍ jaˇ naˍ maˇ suhˍ le, mehˆ g'uiˬ kaꞈ awˬ na pawˆ taˆ e la naˍ maˇ suhˍ. Nyi ma haˍ jaˇ e ve mawˇ la k'o le, nyi ma haˍ ve chaw yaˇ chi saˍ ca hk'a bon mawˇ la k'o le, mawˇ la k'o nyi ma haˍ ve mehˍ le chaw yaˇ chi. Nyi ma haˍ k'oˆ laˇ k'o a shaꞈ gaˬ la oˬ ve ceˇ, nyi ma haˍ puiˉ ve naˉ le. Hk'aˬ hk'e le, maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hkawˇ bvuhˬ ve hkui a miˆ chi kaꞈ awˬ hkawˇ bvuhˬ k'o maˇ te naˍ maˇ suhˍ. Hpehꞈ law. Nawˬ mehˆ hpfuhˇ beuꞈ law law. Yaꞈ puiˉ awˬ haꞈ ve liꞈ hkawˇ k'a law le. Awˬ bon jaˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ yeunˇ hkanˍ leh na laˇ ve htaꞈ pa taw le. Teˇ maˬ, teˇ maˬ awˬ hk'e, aˬ mehˉ ve k'awꞈ k'a le. Aˬ mehˉ tcuhˉ k'a maˇ daꞈ le laˇ. Aˬ mehˉ ve chaw tcuhˉ kuiˬ daꞈ jaˇ, Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ g'a jaˇ ceˇ le. Haˉ hpaw nyi saˍ ca hk'a bon. Aˬ mehˉ htaˇ Laˇ huˍ yaˇ le. Laˇ huˍ yaˇ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ piˇ k'oˆ ve le. A lo awˬ hk'e awˬ hk'aˇ maˇ jaˇ le yawˇ kaꞈ. Hk'e k'o, liꞈ hkawˇ hpfuhˆ htaˇ le, hk'awꞈ mehˉ kaꞈ g'aw k'ai le. Hk'e k'o, teˇ peuˬ buˆ nyuˬ piˇ a ceˇ a, maˇ nyuˬ hehˉ. Hawˉ jaˇ lehˬ le. Maˇ kaˇ oˬ laˇ oˬ hk'aˬ hk'e le naˍ, awˬ hkawˇ maˇ hehnˇ mehˍ ceˇ. Oˬ, saˍ ca hk'a bon. Nawˬ liꞈ hkawˇ kuˬ k'a jaˇ kaꞈ awˬ hkawˇ maˇ hehnˇ ceˇ vaˬ. A le, awˬ hkawˇ hk'a dehꞈ maˇ hehnˇ ceˇ le. Dawˇ te hkawˇ maˇ hehnˇ ve laˇ hk'aˬ hk'e le naˍ. Le hto laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hto laˇ hpehꞈ ve mehˍ le hk'aˬ hk'e kaꞈ, YouTube hpawˇ kaꞈ le hto laˇ hpehꞈ ve. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ laˇ oˬ. Oˬ, haw jaˇ ceˇ yoˬ. Ngaˬ geh kaꞈ haw jaˇ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh le. Mvuhˇ yeˬ shehˍ ma ehˉ oˬ. Laˇ huˍ yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ kaꞈ tcuhˉ laˬ laˇ. Chi teˇ suhˉ mvuhˇ yeˬ aˉ laˬ oˬ le ceˇ. Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ maˇ law tcuhˉ tcuhˉ e, ca cawˬ ve law mehˍ le. Teˇ kaꞈ teˇ te ceh le. Nyi ma suhˍ ehˉ piˇ laˇ ve, laꞈ naw peuˬ ehˉ piˇ taˆ laˇ chehˇ awˬ bon jaˇ saˍ ca hk'a bon. Nawˬ huiˉ ma a shaꞈ hk'aˬ nyi hk'awꞈ gaˬ ve ceˇ awˬ bon te leh le a tcuhˉ hto laˇ ceˇ. A shaꞈ k'oˆ laˇ hpehꞈ le. A te leh k'oˆ k'o hk'e, a shaꞈ chi a yeˇ uiˍ jaˇ mehˍ le. Oˇ hk'e le, teˇ pawˆ ngaˬ hui teˇ geh aˬ miˉ htaˇ k'aˉ ve liꞈ hkawˇ teˇ geh k'awꞈ k'a k'ai sheˍ mehˍ le. เบนซิน hk'aˬ ma le ceˇ, 44 baꞈ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ แก๊สโซฮอล์ teˇ hpaˍ yawˇ la ve yoˬ. K'a g'a k'o teˇ geh k'a k'ai sheˍ le. A shu chaw mawˇ ve awˬ co-e, Laˇ hu chaw ceuˬ hk'aw lo, g'oˇ hpaˍ nuˇ ma shaˍ pehˍ caˇ ve, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ leh, hk'a taˆ leh teˇ mvuhˇ teˇ miˇ lo hpaw k'ai ve ceˇ mehˍ. Oˇ htaꞈ taˍ leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ uiˍ la maˇ g'a sheˍ lawˬ. Laˇ hu yaˇ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ, chaw hteuꞈ hk'e hpehꞈ chehˇ htawˇ, shiˍ jaˇ puiˉ jaˇ ve tiˉ dawˇ leh, hkui jaˇ caˆ meuˇ jaˇ lawˬ. Yaꞈ kuiˬ a ciˉ mawˇ ve k'o, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ chehˇ ve, hk'a co-e chi co-e chi tiˉ cawˇ k'o, uiˍ la maˇ g'a taˍ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ yehˬ, chaw ceuˬ ehˉ hpehꞈ htawˇ, yaꞈ daꞈ leh g'a hpaˇ daꞈ tuˬ, awˬ hk'aˇ tiˉ caˇ chehˇ ve, teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ maˇ na, g'a hpaˆ taˍ ve lawˬ. Awˬ moˍ awˬ tcuhˉ maˇ heˆ k'o, uiˍ la maˇ g'a taˍ lawˬ. A shu chaw mawˇ ve awˬ co-e, Laˇ hu chaw ceuˬ hk'aw lo, g'oˇ hpaˍ nuˇ ma shaˍ pehˍ caˇ ve, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ leh, hpaˆ taˆ leh teˇ mvuhˇ teˇ miˇ lo hpaw k'ai ve ceˇ mehˍ. Oˇ htaꞈ taˍ leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ uiˍ la maˇ g'a sheˍ lawˬ. Laˇ hu yaˇ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ, chaw hteuꞈ hk'e hpehꞈ chehˇ htawˇ, shiˍ jaˇ puiˉ jaˇ ve tiˉ dawˇ leh, hkui jaˇ caˆ meuˇ jaˇ lawˬ. Yaꞈ kuiˬ a ciˉ mawˇ ve k'o, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ chehˇ ve, hk'a co-e chi co-e hk'e tiˉ cawˇ k'o, uiˍ la maˇ g'a taˍ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ yehˬ, chaw ceuˬ ehˉ hpehꞈ htawˇ, yaꞈ daꞈ leh g'a hpaˇ daꞈ tuˬ, awˬ hk'aˇ tiˉ caˇ chehˇ ve, teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ maˇ na, g'a hpaˆ taˍ ve lawˬ. Awˬ moˍ awˬ tcuhˉ maˇ heˆ k'o, uiˍ la maˇ g'a taˍ lawˬ. Dawˇ nyi yaˇ yoˬ Laˇ hu yaˇ, ngaˬ hui chaw ceuˬ peuˬ, yaꞈ nyi taˍ leh g'uˇ suhˍ po, yaꞈ daꞈ ve taˇ cawˬ piˇ. Teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ na leh, awˬ chawˇ k'o teˇ daꞈ veuˬ, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ haꞈ daꞈ leh, laꞈ sheh caˇ daꞈ veuˬ mehˍ. Tcuh kaˬ daꞈ jaˇ. Laꞈ sheh caˇ daꞈ veuˬ mehˍ ceˇ le. Laꞈ sheh caˇ daꞈ veuˬ k'oˆ mehˍ k'o, laꞈ sheh caˇ daꞈ veuˬ mehˍ k'oˆ ve. Teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ na ceˇ le. Teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ te ve kaꞈ nawˬ maˇ heˆ tiˉ te k'a laˇ leh k'a haˍ jaˇ ngaˬ kaꞈ. Shawˉ k'o hk'a leh k'a jawˬ e laˇ. Suhˍ teˇ maˬ chi awˬ hk'e a ma te le k'oˆ law k'o, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chi awˬ hk'e a shu htaˇ kaꞈ te leh awˬ hk'e chi beuꞈ teˇ co e hk'a gaˬ ve awˬ hk'aw lo le, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ve law k'o, uiˍ gaˇ mvuh gaˇ ve nyi ma cawˬ ve le. Hk'e k'o awˬ hk'e teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hkawˇ maˇ na gaˇ le. Chi hk'e le ve tiˉ te ve pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chi awˬ hk'e hk'a dehꞈ cawˇ daꞈ hawˉ daꞈ ve htaꞈ hk'a caweh te haˍ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ le ngaˬ hui ngaˬ nyi yaˇ dawˇ law ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui ve รายการ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh le ngaˬ hui hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ chehˇ ve Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ daꞈ leh le, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ suhˍ pawˆ ve chaw hk'a hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Hk'e k'o awˬ hk'e hk'a dehꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh awˬ hk'e awˬ viˉ awˬ nyi hk'a shuˍ shuˍ le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ g'a tuˬ ve ga daꞈ g'a tuˬ awˬ pon le ngaˬ hui kaꞈ cuˇ caˇ leh kanˉ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ le awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Yoˬ le, hk'e k'o laiˉ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve maˇ na sha k'a yaꞈ e kaꞈ le, laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve dawˇ cawˇ jaˇ ceˇ. Liꞈ hkawˇ na k'o nyi ma sha leh ha lehˬ dawˇ sha ceˇ. Liꞈ hkawˇ chi teˇ pawˆ yawˇ hui kaꞈ dawˇ cawˇ jaˇ ceˇ. Hk'e k'o hk'a dehꞈ ca k'a jawˬ e laˇ leh hk'a dehꞈ k'awꞈ k'a maˍ laˇ le. Yaꞈ kuiˬ cawˬ ve venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ le. Yaꞈ kuiˬ cawˬ k'o venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ceˇ shaˍ ca hk'a bon. Nawˬ nyi ma hk'aw venˇbaˆ a shu teˇ g'aˇ ca taˍ ca beuꞈ kaꞈ le venˇbaˆ haˉ hpehˇ mehˍ, teˇ hkui zuhꞈ muiˉ k'a maˇ mehˍ laˇ. Teˇ hkui venˇbaˆ pfuhˇ suh la laˇ. Teˇ g'aˇ ca beuꞈ hkaˇ k'o chaw yaˇ chi awˬ hk'e nyi ma maˇ sha ve mehˍ le. Yaˇ nehˬ taˍ leh chaw mawˇ hk'a gaˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e ngaˬ hui leh awˬ hk'e chaw teˇ g'aˇ g'aˇ leh awˬ hk'e ca nyi cha ve, ca yaꞈ kuiˬ te yaꞈ daꞈ ve cawˬ law k'o awˬ hk'e le, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh awˬ hk'e teˇ geh le, awˬ chawˇ paˆ k'awꞈ muiˬ daꞈ k'ai loˬ. A ma te le k'o, miˬguiˬ hk'oˆ chi ngaˬ hui chi teˇ hinˉ hk'awꞈ g'a chehˇ mehˍ mehˍ le. Maˇ jaˇ kaꞈ teˇ ha hk'awꞈ ceh yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh le teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ k'awꞈ te k'ai sheˍ. Leuˉ leh ngaˬ hui hk'awꞈ caˇ tuˬ ve nehˉ hk'awꞈ hpawˇ ve ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ vuiˬ hpehꞈ tcuh gaˇ ve mehˍ le. Ngaˬ hui leh awˬ hk'e hk'awꞈ caˇ ve hk'awꞈ caˇ lonˉ chi teˇ pawˆ htaꞈ awˉ lawˉ teˇ pawˆ hpehꞈ htaꞈ pa taw le, hk'e k'o gu ve hpawˇ ve kaꞈ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ k'aˉ k'aˉ htaw htaw cawˬ chehˇ ve le. Hk'e k'o awˬ hk'e leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui งบประมาณ hpawˇ k'oˆ laˇ law k'o awˬ hk'e loˍ kaꞈ loˍ a sheˍ ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le leh awˬ hk'e g'a kaˇ leh awˬ hk'e nawˬ hui kaꞈ taˇ gaˇ loˍ gaˇ ve chi teˇ pawˆ ve pawˆ law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui jehˬ awˬ hk'e บัญชี lawˬ laˇ sheˍ le. บัญชี hk'awꞈ caˇ ve บัญชี hpaw ve cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui shehˆ g'aˇ te leh บัญชี hpaw ve oˇ ve hk'aw, keu laˇ hpehꞈ ve maˇ ve i ve maˇ k'oˆ le. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui taˇ leh awˬ hk'e te k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh ngaˬ hui kaꞈ awˬ vuiˬ cawˬ ve le. Laˇ huˍ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le le. Hk'e k'o awˬ hk'e nawˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ tawˇ chi hk'e yaw leh hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ bon jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ le chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le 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 zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le caˬ hkaˇ bon leh na hkaˇ bon kaꞈ zuhꞈ e yoˬ. Nawˬ hui kaꞈ zuhꞈ yaˇ gaˬ-oˬ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ mehˍ. Awˬ bon jaˇ.